Nyan lah sabe-sabe tuha geuh, meunyoe sabe aneuk miet, nyan akai ureueng awai. Watèe geuteumeung gutèe lam ulèe aneuk miet geukheun, asai ipuwoe i dayah nyoe, asai i dayah ipuwoe. Sang-sang teungku i dayah na buka peternakan kutu. Nyan dumpeue asai i dayah. Meunyoe gata nyoe cit gata i dayah ipuwoe keunoe. Sang-sang i dayah leungkap barang. Nyang keu teungoh mita-mita gutèe nyan laju Kak Mah na neujak beuet baroe Kak Mah. Nyang teungoh pingkom gutèe. Na neujak beuet Kak Mah, kutoe Kak Mah hana kujak. Aneuk kusakét. Kok hayeue beuet baroe ngon Abati. Kuta inong Pak Geuchik. Angkai keu inong Pak Geuchik lé po. Inong Pak Geuchik siat-at geugaro ulèe Kak Mah, oh. Siat-at lé taloe jaroe ubit raya. Beutôi lé Kak Mah, angkeu péng desa. Padahai peurumoh Pak Geuchik pusaka geupeubloe tanoh i Pak Kuluak. Ka meulayi keu inong Pak Geuchik nyang keu meusambong ju. Ya, meunyoe na keu umi dayah, umi dayah meusambong laju. Nyang keudua keu sagai. Ya, neueu meuupat jameun dua. Uroe nyoe meujamaah. Meutarikat lom, na tarikat. Nyang peuhèk cok tarikat ukuran. Cara meuupat uroe nyoe tuléh bak Facebook. Peuék, tuléh bak TikTok, peuék, tuléh bak Instagram, peuék, kheun keu geuchik, kheun keu imum, soe nyang meurumpok inan, pajoh laju breuh raseukin ngat raya pruet keu soe tuléh. Keu Pak Geuchik kan? Peuék, pula peuék, 5.000 droe na ngon 5.000 droe ikalon lé gob. Nyan singoh pat neulakèe meu'ah dosa, ci neuseumiké that. Jameun aneuk miet ubit-ubit nyoe hana jak jok bak teungku, i rumoh geuseumeubeuet lé, lhèe goe tamat barô geujak jok keudeh bak dayah. Uroe nyoe ban lahé kon ban céh ka tajak jok bak dayah. Peue hanjeuet jok, kon hanjeuet jok. Uroe jéh jameun geupeubeuet keudroe gilée rumoh. Nyang rumoh rata-rata rumoh lé teubaré a, lé baré i, lé baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ki baré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. Rata rumoh. Watèe mugreb padahai panyöt-panyöt tem jameun. Yah hai teungoh geupajoh bu, geukheun bak aneuk, "Beuet ju! Cok Quran beuet!" Gadoh-gadoh, kuglak wa keu ngon geulungku. Geulungku i sampéng geuh. Geumat-mat geulungku, nyang nyoe kuglak wa ndeuek. Kheun ju! Nyang teungoh pajoh bu. Icok lé aneuk miet buka Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Aleh teubaré, anun teubaré, na keuh pamingkiu baré kom in kuntum. Yah deungoe pajoh bu. Usôl lé yah nyoe ngon kanot nyoe kuglawa ma keuh. Peue ka kheun? Aleh teubaré, anun teubaré, na keuh baré kom, anakom, bèk in kuntum. Neu ayah jameun. Teungoh geupajoh bu geuteupeue aneuk geusalah. Teungoh geupajoh bu geukeubah pingan bu geupeurunoe aneuk. Ayah lawét nyoe aneuk salah i sampéng, lalée pajoh bu keudroe geuh. Hana geuteupeue lé meudroe geuh hanjeuet. Man tinggai reman-reman mantong ayah lawét nyoe. Embang geuwoe siap geutumpang keuieng, tupi Morris geupakée, lagée tupi koboi peurabé guda. Keunong iluweue li keutat, sipatu meuranté lom keunoe lagée balhue putôh bak ikatan. Teuguwoe siap, teungoh geuduek siap geunonton TV geupiep rukok, i peurumoh teungoh peusieng kot idéh. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai ho neuh, nyoe pat." Neupeubeuet aneuk-aneuk miet siat, neueu lé kok batan, ka lalée ngon HP, lalée ngon TV, droeneuh hana eu siat. Lôn sagai hai patéh lé. Geubeudôh yah geutumpang keuieng. Geukheun lé yah, "Peulon HP! Kupaih HP-HP bak bintéh deuh." Teuta eu yah kreueh that. Ingat teuntang meunyoe lagée nyan prinsip yah bakongan deungon beureukat. Rupanya tukang meukat bakong yah. Cok Quran. Bagi cok Quran lom. Cok Quran lom aneuk miet. Peuduek teubadai. Bék geuyan, hana adab. Mata ayah, hana adab, wah. That ka trép that yah laboh hana jih. Kan? Pinggang ija krong beugét bacut. Bék lagée nyan ngon luweue, hana adab. Aju pinggang ija krong lom. Ibeudôh aneuk miet cok ija krong, ija krong yah, gulong ija krong ka ubé ban Honda raya. Geukheun bak aneuk miet, "Pat!" Itunyok teuh lagée bak tanyoe bak aneuk kôm. Cikheun! Bismillahirrahmanirrahim. Alèh teubarèh, a, nun teubarèh, na kheueh, i paming kiyueng barèh, kum, in kuntum. Yah, iteungoh. Geuseuôt ma di bak depu teungoh geucroh eungkôt. Hai eu, peue ta ka ikheun lé si nyak nyan? Alèh teubarèh, a, nun teubarèh, na kheueh, i paming barèh, kum, pane in kuntum ka na kum? Geuseuôt lé yah, nyang keu ka lôn peugah nyan patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meudroe geutan jeuet. I sampéng hana geujeuet. Nyan habéh gura Quran hana jeuet, trok bak peulajaran donya pih tan jeuet, agama tan, Pancasila han. Malam singoh ka buku teuma, peulajaran rumoh sikula. Geukheun bak aneuk sikula. Peue ta peurunoe lé guru? Membaca, Pak. Jak sikula gob, jak sikula kah. Ka eu lôn jameun, hana kujak sikula, tapi jeuet keu toke. Tanyong lé aneuk, toke peue yah? Toke sawét. Ci, buka aju. Buka teuk buku, buku budi jameun. Kheun lé aneuk miet, ci kheun. Kheun lé aneuk, I, N, I, ni, B, U, bu, D, I, di, ini budi. Di yah geujeungeuk lam buku. Keu na gamba aneuk miet agam saboh, ka beutôi budi nyan. Yah gamba geubaca han jeuet. I, N, I, ni, A, D, I, di, tambah keuh B, U, bu, D, I, di, ini adik budi. Geukeureuléng lom, geu-eu, oh, nyoe ka beutôi leubeh ubeuet jih dari abang, ka beutôi nyan. Han duek carông yah. Alheuh nyan dudoe I, N, I, ni keuh A, K keuh E, ke tambah keuh B, U, bu, D, I, di. Ka panyang. Meuhana teuh ulang lé aneuk. Ikheun bak ayah, kiban pat taulang nyoe. Geu-eu teuk na gamba ureueng tuha mat tungkat. Geukheun lé ayah, "Ini Abu Cik Budi." Geugrôp-grôp ma likot, "Kan Abu Cik, oh, kakek." Saban jih saboh tujuan. Nyang gura paih na gamba binatang. I, N, I, ni, L, E, le, tamah M, B, U, bu. Ini lembu. Geujeungeuk gamba leumo na iku-iku ka beutôi teupeugah eungkôt. Teududoe trok bak gamba eungkôt. I keuh A, K tamah N, kan, ikan. Bang, oh, ka beutôi, nyan ka beutôi eungkôt. Ha, teududoe rupanya meunan teuk gamba abu. Encom bak kayèe, I, M, I, ni, M, O, N, yeuh, E, yè, tambah teuh. Hanjeuet ulang aneuk miet. Tanyong lom bak yah kiban, Pak. Geuteumai bak ulèe aneuk miet geuputa, kok bangai rugoe jak sikula. Ini si Bin. Na leupah Malaysia beurangkat. I Malaysia keu buah ben ikheun si Ben. Nyang keujeuet awak tanyoe nyang trok Malaysia, nyang keu peulisi Malaysia si Ben ikheun. I ka trok si Ben peugah. Ilôn watèe trok keudeh nyang puta si Ben. Hai buah deungoe. Keu peulisi si Ben ikheun. Meunyoe teupeue lé peulisi Malaysia, soh Malaysia ilet rak noe mandum nyang langue. Ha, nyan dub nan yah. Nyang keu nyoe model nyoe uroe nyoe ko. Nyan meunyoe bak komen, carông jih ngon tanyoe, carông jih, nyang bijak, nyang bulan, bulan, padahai meuikra, leupah. Nya, meunyoe meunan ka, tapuwoe bak thot lom. Ci deungoe. Donya hina na teumpat mulia, maka teumpat mulia meuseujid mulia, ka, Ka'bah mulia, rumoh ureueng beuet, teumasok rumoh nyang na aneuk yatim nyang mulia, ka. Jadi nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan na buleuen mulia. Dalam sithon 12 buleuen, na saboh buleuen geupeumulia lé Allah, itulah buleuen Ramadan. Dalam Ramadan na malam simalam, malam mulia, geuboh nan malam Lailatul, nyan kan aneh kan? Teumpat mulia na nyang hina, di teumpat nyang hina na barang mulia, peugah Tuhan. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe, uroe mulia, yaitu uroe Jumaat. Nyang uroe neukalon. Nyang teuk na watèe-watèe mulia lom, bèk tabahas mandum, bèk sapat mantong. Alheuh nyan nyang leubeh aneh di antara buku-buku, miliaran buku nyang geupeugöt, nyang ituléh lé ureueng macam dum, tapi na saboh buku nyang mulia, itulah Al-Qur'an. Ya, ni. Nyang meujuta buku na buku mulia Al-Qur'an. Alheuh nyan teungku na bahasa tutoe nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Meuploh juta tutoe nyang teubiet Teungku, sikrek tutoe nyang paleng mulia lam donya, yaitu la ilaha illallah, nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang teumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syuru. Dalam saboh hadis geutamah bighairi hisab, hana geupareksa sapeue, nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Sidroe ureuëng meunyoe meukeusut watée maté gobnyan, watée keuneuk abéh umu, la ilaha illallah. Saban lagée ureuëng bloe moto mewah ngku. Remote ka na bak jaroe. Krup tateugon remote, hie teuha pintoe, pluk tinggai tamong. Hana payah lé buka pintoe. Meunyoe meunan ureuëng teuh keuneuk abéh umu la ilaha illallah, pluk meuteugon remote, hie teuha pintoe syeuruga, pluk tamong syuru. Nya, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Nya, keu nyan mi. Nan deungoe? Puta lôn peugah. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyoe udeb di lagée nyoe, nyoe bak taduek-duek lagée nyoe mandum jeuet takheun, "La ilaha illallah." Tapi watée maté, meusoe-soe meuteumeung kheun la ilaha illallah. Meusoe-soe ngku, ureuëng geupiléh Tuhan. Meukaleueng rupanya. La ilaha illallah nyan meutheun ngku. Han jeuet takheun meutheun. Ngon peue meutheun? Nyan na lhée macam meutheun han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Nyang peurtama, meutheun han jeuet takheun la ilaha illallah gara-gara durhaka. Ngon soe durhaka? Durhaka ngon ma ngon yah teuh, ngon ureuëng chik teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng chik padum droe? Ureuëng chik tanyoe padum droe? Dua, mulai jameun ka hana carông-carông nyoe. Pane dua ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik nyang ureuëng chik droe teuh hana taturi. Nam droe ureuëng chik tanyoe lam donya. Toh ureuëng chik tanyoe lam donya nam droe, ci kalon. Ureuëng chik nyang peulahé geutanyoe u donya phon ma teuh. Nyan seucara adat gobnyan tukang peulahé, sidroe. Nyang keudua, ayah geutanyoe kan peunyeubab gobnyan na geutanyoe lé. Seucara lahé, meusi mak geutanyoe bék geumeukawen ngon ayah tanyoe, meusi bék hana geumeukawen-kawen, ék lahé dah. Han, keucuali nyang meukawen-kawen nyang i-download meunan, ha, doh. Hasil loading meunan lahé keudroe. Tapi kan peunyeubab, meunyoe meunan ureuëng chik teuh ka dua. Ci neueu lom. Toh lom ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik nyang bi aneuëk keu geutanyoe. Kamoe agam geubi inong, nyang inong geubi keu kamoe, aneuëk gobnyan lé inong. Idroeneuh nyang inong geubi kamoe agam keu droeneuh. Ha, soe tukang bi? Mak tuan. Nyan mak tuan tanyoe ci neukalon, lheueh tameunikah ngon aneuëk geuh, nyan mak tuan kon jeuet keu mak tanyoe kan? Lheueh tameunikah meusi ka lheueh tameutuboh ngon aneuëk, nyan mak tuan nyan ka han bateue lé seumayang kan? Meusi mak tuan tanyoe rubah bak mon, puam rubah tanyoe ka lheueh tatui seumayang. Tamat ju mak tuan teuh ék bateue seumayang. Han bateue. Pakon? Ureuëng chik nyan. Meusi teukeudi tacre aneuëk-aneuëk geududoe teungku nyang ngon mak tuan jeuet meukawen lom. Ha. Nyang gura meunoe lom, gobnyan pih ka meuninggai lakoe geuh. Gobnyan ka meuninggai lakoe, gobnyan ka janda. Itanyoe aneuëk gobnyan, peurumoh tanyoe ka meuninggai. Ka tinggai tanyoe, itanyoe ka tinggai hana lé peurumoh teuh. Gobnyan pih ka tinggai hana lé lakoe geuh. Jeuet kheun bak mak tuan, "Hai mak, droeneuh pih tan lakoe, ilôn tan peurumoh, peue taduet keudeh dua teuh." Jeuet sampai kiamat han jeuet nyoe kan? Meunyoe meunan pakon han jeuet lé meukawen, seubab nyan seubot ureuëng nyan beutingat keu mak tuan. I mak tuan geutanyoe geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun kok hék saban lagée geutanyoe peulahé lé ma teuh. Geupeurayeuk, geubi macam-macam, geujok bak peundidikan agama, geujok bak sikula. Abéh gura uroe jih watée yoh gadih-gadih yoh galai meukawen tanyoe, ôk i keuriting lagée Indomie maté kompor. Teuh dudoe geujak peuteupat, geujak pasoe bak listrik, ka teupat ôk ka lagée taloe listrik. Ahli nyan barokon kulét itam kléng, teuh dudoe abéh skincare 18 boh tông. Igoe barokon kengkeung geujak pakèk kawat teungku. Ka gét igoe-igoe, teuh ka tari dumpeue ka lagak, ka jeuet keu perawat, teuh ka jeuet keu suster, ka jeuet keu dokto, ka jeuet nyoe, ka jeuet jéh, tabeudôh tanyoe cruk tameukawen. Watée tameukawen taba jeulamé 10 mayam, ka geujok keu geutanyoe. Aneuëk geuh geujok geutanyoe. 10 mayam, meunyoe uroe nyoe 10 mayam, nyoe takali simayam 3 juta, 10 mayam 30 juta, 30 juta tajok péng geujok aneuëk geutanyoe. Untông mak tuan tanyoe hana geupeugah meunoe, "Jeuet, jeuet, teungku, jeuet, jeuet. Meunyoe neumeukawen ngon sinyak lôn, jeuet. Hana payah teungku ba jeulamé, teungku bayeue sagai ata nyang ka lôn peuhabéh keu jih jameun. Bék lé teungku lôn kutreun bacut. Pampers jih habéh 500 boh jameun. That teuga itong iek jih awai teungku." Nyoe pampers teungku. Neukali keudroe 2,500 saboh pampers. Ahli nyan dot, Teungku, nyan nyang cukôp patat, Teungku, awai jikab-kab dot, sabé putôh dot, yong-yong lôn bloe nyang kong putôh. Nyan, dot 15 boh habéh. Skincare, Teungku, nyan itam kulét jih lagèe lé speaker awai, Teungku. Uroe nyoe barô lagak, habéh skincare, yum skincare 50 ribèe saboh. Ya, nyoe dubnoe habéh skincare. Ahli nyan pulan, lôn jok jih bak SD 6 thon, bak SMP 3, ahli nyan tamah SMA 3, ijak kuliah 3 thon. Nyoe Teungku bayeue nyoe mantong neucok ju sinyak lôn keudroe nyoe. Hai tabayeue, Teungku. Hai tabayeue, payah tapeubloe samalanga nyoe Teungku tacok jih. Nyan, kalau meunyoe meunan mak tuan teuh nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan pakon na peurumoh geutanyoe, gara-gara na yah tuan. Ka ya? Meunyoe meunan nyan pih ureueng chik teuh, maka durhaka keu ma teuh saban, durhaka keu mak tuan ngon yah tuan saban ngon durhaka ngon ureueng chik teuh, ureueng chik teuh nyan. Itanyoe kon uroe nyoe. Ngon mak tuan ngon yah tuan, oh, lagèe musôh rayeuk. Teuh geuwoe yah tuan rak keue, tanyoe rak likot tateubiet. Teuh tamong meulintèe rak keue, yah tuan curuh likot lé teubiet, ka iwoe reman kèe. Beugöt ngon yah tuan, beugöt ngon mak tuan. Ka, padum ka ureueng chik teuh? Peuet. Meunyoe meunan na ureueng chik dua teuk nyoe nyang seuring tuwoe geutanyoe. Nyan pih cukôp bahaya durhaka. Soe, Teungku? Ureueng nyang peuleumah Tuhan, nyang peuturi Tuhan, nyang peuturi Nabi keu geutanyoe, nyang jok agama. Soe? Gurèe. Nyan, meunyoe meunan gurèe nyan mangat lakoe binoe bandua geuh ureueng chik teuh. Leubeh bahaya durhaka keu gurèe daripada ureueng jih peuet keunoe. Maka ureueng han item beureukat ileumèe gara-gara durhaka keu gurèe. Itanyoe lakèe nyoe, lawét nyoe lakèe meu'ah, Teungku. Droeneuh ureueng beuet mandum i Samalanga lôn teupeue. Na ureueng watèe geubeuet, meunyoe meureumpok gurèe meunoe cara geucom jaroe, keunoe neukalon. Ha, com bajèe droe. Balek, balek. Peuet goe balek, balek. Cugom bak teuôt, com. Com bak teuôt. Tatanyong soe nyan? Nyang gurèe lôn, gurèe beungoh watèe beuet mahli jameun. Gurèe beungoh watèe beuet mahli, peuet goe balek-balek, com jaroe. Tapi gurèe nyang peubeuet aleh ba ta sa na teuingat di gampông. Gara-gara gobnyan jeuet takheun mahli uroe nyoe. Gara-gara gobnyan jeuet tabeuet nyang na macam dum kitab. Gara-gara ureueng nyang peubeuet aleh ba, nyang peubeuet mata teuh jameun. Nyoe nyang jareueng. Teuh meureumpok guru aleh ba kheun. Beukah gurèe lôn awai. Beukah ikheun. Biasa beukah barang hana pakèk lé, Teungku. Ban tapeugah nyan ka ipeugah keu pot bungong, nyan beukah kanot bu lôn awai, ka ipeugah keu pot bungong, na pakèk lom? Hana. Nyan beukah moto lôn jameun, ka ipakèk lé gob. Meupeurumoh teuh lakèe meu'ah jeuet takheun beukah. Ka imeukawen laén takheun, nyan beukah peurumoh lôn awai. Beukah, tapi gurèe hana ceurita beukah. Na ureueng nyang iteubiet su lom geupeugah, meuploh-ploh gurèe ka kubeuet, nyoe barô beutôi gurèe. Nyoe barô beutôi, nyang gurèe meuteumeung dudoe, gurèe sisat lom geutak geulet ma geuh. Gurèe awai nyang seumeubeuet jameun nyang peurunoe aleh ba cara seumayang jih kon gurèe. Nyan keuh model-model nyan durhaka ngon gurèe nyang keujeuet hana beureukat ileumèe. Dub na le ureueng beuet di Mudi, dub na le ureueng beuet bak Walek Nu, dub na le ureueng beuet bak Darussalamah, macam nyang pat Yarongan Tanjongan. Sangkira jeuet pakèk mandum ureueng nyan, Teungku, han lôt dayah, han lôt Aceh nyoe tapeugah dayah. Ya kan? Padum droe ureueng di Mudi, Teungku. Na ureueng 5.000, tapeugah 5.000, jeuet takheun, bèk tapeugah le. 5.000 droe iteubiet awaknyan ipeugah dayah 5.000 boh, pat aneuk peudong di Aceh, lam laôt payah tapeudong dayah. Nyan barô iteubiet Mudi, galom iteubiet bak Abu Kuta Krueng. Galom iteubiet ipat di Ulèe Titi, galom di Seulimeum. Mampat aneuk peudong dayah inoe di Aceh, muka ateueh gunong lam awan tapeudong. Tapi teunyata uroe nyoe na nyang ka glah tujoh, abéh glah bak ibeuet. I dayah teudaeu abéh glah, ukeue hana lé glah, ka iduek teurak, ka iwèk-wèk aki keudroe. Iwoe u gampông keu juri main bola ipakèk. Hana doa gurèe. Hana doa gurèe, nyan keuh nyan durhaka. Peue lom doa durhaka ngon ureueng? Lôn peugah bak droeneuh saboh, neueu meukaleueng han jeuet keu la ilaha illallah gara-gara durhaka ngon ureueng chik. Ha, ka seuring tadeungoe ceurita Alakamah keunan kan? Alakamah sidroe aneuk muda ganteng, saleh lom. Bak saboh uroe Alakamah geukalon sidroe ureueng inong kôb tari, kôb tari that ureueng inong nyan. Rupanya reuncana geuneuk meukawen, geuwoe jak peugah bak mak geuh, "Mak ka tuha." "Mak, nyang pat nyan, ilôn reuncana keuneuk meukawen, Mak." "Ngon soe, neuk?" "Ngon sinong jih, Mak." "Ui, pat sinong jih?" Geukalon lé mak geuh Alakamah. Watèe geukalon lé mak, mak Alakamah geukheun bak aneuk, "Alakamah, Na lôn mak, bék keunan aneuk. Tari-tari sinong nyan, tapi adab hana gét. Akhlak hana gét sinong nyan, tari. Nyang keujeuet uroe nyoe ureuëng teungku bak tamita susah. Bak tamita uroe nyoe ureuëng i luwa beu ureuëng i dalam, nyan cukôp hék. Sabab manusia nyoe na padum macam geupeugah lé ulama sufi, ci neukalon. Manusia nyoe na nyang i luwa manusia, artinya casing manusia, i dalam malaikat. I dalam malaikat. I luwa manusia, i dalam manusia. I luwa manusia, i dalam binatang. I luwa manusia, i dalam jin. Maka tanyoe na takheun keu ureuëng meunoe takheun, "Oh man, teungku cukôp gét akai, teungku hantom ku eu ureuëng lagée nyan, teungku. Cukôp gét, lagée malaikat, teungku." Sampai na istilah bahasa ureuëng, "Dia adalah malaikat bagiku." Ya, rupanya i luwa manusia, i dalam akai, akai malaikat gét that. Maka na ureuëng kheun raja manusia, ku hantom ku eu manusia meunan. Ya kan? Saboh. Nyang keudua, na manusia i luwa manusia, i dalam manusia. Nyoe ka gét. Memang gét that jih teungku. Nyan biet-biet manusia. Kok gét ureuëng teungku ngon jih. Ha, gét. Nyang i luwa manusia, dalam manusia. Tapi na nyang i luwa manusia, i dalam binatang. Maka troh iteubiet su, "Lagée binatang kah? Lagée binatang kah? Hantom ku eu kah lagée nyan." Duek ma droe, yah droe geukheun lagée nyan. "Binatang kah? Binatang," geukheun. Padahai aneuk miet ureuëng-ureuëng. I luwa ureuëng, rupanya casing laén teungku. I luwa Motorola, i dalam moto meu. I luwa Nokia, i dalam anco, rupanya Rohingya i dalam. Na nyang awai, nyang gawat lom, i luwa manusia, i dalam jin. Maka geukheun lé sidroe ureuëng, "Lagée jin kah, cit jin paléh kah?" Rupanya i luwa manusia, i dalam jin. Nyang keubat tamita i luwa manusia, i dalam manusia uroe nyoe, bék an tapeugah i dalam malaikat, meu i luwa manusia, i dalam manusia susah. Artinya, hék tamita manusia nyang asli. Peulom lawét-lawét nyoe kan le palsu tu. Tapeuriksa bulée keuneng palsu. Idong ata operasi. Sulam bibir, bibi ka luhèh, tapike peuikat keu moto, rupanya operasi. Teuta-eu mata biru lagèe miong, rupanya di dalam ka pakèk kaca. Mandum operasi. Beureukan punggong tepos, teuh nyoe lawét nyoe ka meujungkat lagèe Nmax sang nyan, rupanya operasi. Beu nyang leugat manusia. Rupanya hadirin yang berbahagia, geukheun lé mak Alaqamah, "Bèk nyan kameukawen aneuk. Hana gèt akhlak." Tapi Alaqamah han geupatéh, dudoe geumeukawen lé Alaqamah. Watèe lheueh meukawen, dalam situasi bulan madu, Alaqamah sakét geupeugah lé Allah. Watèe sakét Alaqamah meupancot-pancot ateueh teumpat éh. Rupanya beudôh ureueng jak peuratéb, han jeuet meuratéb Alaqamah. Sampoe jak kalon Nabi. Watèe geujak Nabi keunan geupeuratéb lé Nabi, Nabi peuratéb han jeuet. Geutanyong lé Nabi bak peurumoh Alaqamah, "Peue na salah Alaqamah, peue hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alaqamah, "Alaqamah seumayang sunat ka jeuet seumayang wajéb." Nyan ban geuseumayang, seumayang sunat hana tinggai-tinggai lé. Peue hana puasa Alaqamah, puasa-puasa sunat ka jeuet puasa wajéb. Teududoe tanyong, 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 panyang, panyang, panyang. Geutanyong lé Nabi, "Alaqamah mantong ureueng chik geuh?" "Mantong, ya Rasul." "Pat, mak geuh mantong sidroe teuk. Meunyoe jak tueng mak Alaqamah." Geupeurintah sahabat jak tueng mak Alaqamah. Watèe jak tueng geukheun lé mak Alaqamah, "Jangankan kujak, maté jih han kujak, maté lôn bèk ijak." Nyan duek beungèh geuh keu aneuk. Sehingga woe sahabat jak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunoe jawaban mak Alaqamah." Sampoe dudoe geuyue jak han tem jak. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Beudôh beuôt mak Alaqamah, angkot ba keunoe." Rupanya iba mak Alaqamah keunan, troh keunan geuyue peumeu'ah, han geupeumeu'ah mak Alaqamah, sakét até geuh. Sehingga geuyue peudeb kayèe, geuyue cok kayèe, geuyue peudeb apui. Geupeuhu apui, geuneuk cok Alaqamah, geuneuk tiek lam apui. Nyan keuh watèe nyan barô geuklik mak Alaqamah, kri geuklik. Geutanyong bak Nabi, "Keupeue neutot aneuk lôn, ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot di akhirat, leubeh gèt lôn tot di donya. Meunyoe hana neupeumeu'ah jih lôn tot." Geuseuôt lé mak Alaqamah, "Lôn peumeu'ah, ya Rasulullah." "Bit neupeumeu'ah?" "Bit-bit lôn peumeu'ah kareuna jih aneuk lôn." Nyan keuh watèe nyan barô teutiek Alaqamah, barô geupeuratéb lé Nabi. Rupanya barô jeuet meuucab dua kalimat syahadat. Meunyoe meunan peurtama, hanjeuet meuucab gara-gara durhaka keupada ureuëng syik. Saboh. Dua, meuupat. Ureuëng meuupat pih hanjeuet kheun la ilaha illallah. Peue lom lawét nyoe neukalon meuupat. Jameun di Panté Réng nyoe teuh meuupat dua geusagai. Hana ramé-ramé meuupat. Kak Ni ngon Kak Mah. Hai contoh. Ha. Kak Ni teungoh geumita gutée Kak Mah. Nyang keu teungoh geujurut-jurut bak gutée. Au! Masoe. Apapku geuh. Hai, aneuk mirah mantong Kak Mah. Oh, alah, alah, alah. Dia dudoe teungoh-teungoh nyan, teungoh. Au! Allah, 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 Allah. Allah Kak Mah, oh, mai, mai. Meunyoe na mai, ka na yah. Nyan ban saboh rombongan na. Pokok jih ban saboh kaka na i dalam. Nyan lah sabe-sabe tuha geuh, meunyoe sabe aneuk miet, nyan akai ureuëng awai. Teuh geuteumeung gutée lam bak lam ulée aneuk miet geukheun, "Ata ipuwoe i dayah nyoe, ata i dayah ipuwoe." Sang-sang teungku i dayah na buka peternakan kutu. Nyan dumpeue ata i dayah. Meunyoe gata nyan cit gata i dayah ipuwoe keunoe. Sang-sang i dayah leungkap barang. Nyang keu teungoh mita-mita gutée nyan laju Kak Mah na neujak beuet baroe Kak Mah. Nyang teungoh pingkom gutée. Na neujak beuet Kak Mah, beutôi Kak Mah hana kujak. Aneuk kusakét. Kok hayeue beuet baroe ngon abati. Kuta inong Pak Geuchik. Angkai keu inong Pak Geuchik lé po. Inong Pak Geuchik siat-at geugaroe ulée Kak Mah, oh. Siat-at lé taloe jaroe ubit raya. Beutôi lé Kak Mah, angkeu péng desa. Padahai peurumoh Pak Geuchik pusaka geupeubloe tanoh i Pak Kuluak. Ka meulayi keu inong Pak Geuchik nyang keu meusambong ju. Ya, meunyoe na keu umi dayah, umi dayah meusambong laju. Nyang keudua geutanyoe, ya, neueu meuupat jameun dua. Uroe nyoe meujamaah. Meutarikat lom, na tarikat. Nyang peuhèk cok tarikat ukuran. Cara meuupat uroe nyoe tuléh bak Facebook. Peuék, tuléh bak TikTok, peuék, tuléh bak Instagram, peuék, kheun keu geuchik, kheun keu imum, soe nyang meurumpok inan, pajoh laju breuh raseukin ngat raya pruet keu soe tuléh. Keu Pak Geuchik kan? Peuék, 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 5.000 droe na ngon 5.000 droe ikalon lé gob. Nyan singoh pat neulakée meu'ah dosa, ci neuseumiké that. Saban lagée upat keu kamoe Teungku dakwah. Ikheun peue nyang teusuet i. Lagée ikheun keu lôn bak TikTok ikheun, ilôn hana TikTok, peue ikheun man, meuku-eu that. Ah, nyang lagée nyoe ipeuék ape nyang tagob. Watée ituléh nyang keu keunan. Oh, meunyoe na meudawa, meudawa keudroe na. Urosan ku teuma ilôn, meunyoe ikheun keu lôn, enteuk maté jih pat jak lakée meu'ah, bak kée cit ka han kupeumeu'ah awai ka. Kulakée meu'ah, kupat ka lakée meu'ah bak TikTok, ilôn hana TikTok, ku ka lakée meu'ah, ka kheun keu lôn, keupeue ka lakée meu'ah bak TikTok. Makiban cara Teungku nyang ka lheueh kukheun keudroe, jak bak lôn ngon tuan Lam Cut jak lakée meu'ah. U rumoh jak. Nyan pih meunyoe kupeumeu'ah, kadang kulakée trok 20 juta hom keuh. Teuka ikée han kupeumeu'ah, ikée Teungku nyang hana kulakée meu'ah, han ka lakée meu'ah tan keuh. Ka preh teungoh jak akhirat ka teutat lôn han kupeurumpok ka. Beucong ku han kupeurumpok. Kon peureulée ngon kah ku han meurumpok, ku han meurumpok ngon ureuëng laén. Nyoe, nyang beugét-gét nyang kheun keu gob. Nyan, lewat media sosial meuribée teuntang upat. Nyang watée maté singoh nyan keuh nyan peunyeubab han teumeukeun la ilaha illallah. Sipeue teuk? Abéh nyoe tawoe, lôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hai. Peunyeubab han jeuet takheun la ilaha illallah watée maté gara-gara pajoh hareuem. Pajoh makanan hareuem. Ijih watée kheun pajoh makanan hareuem, teubayang geutanyoe uroe nyoe ata hareuem, bui, asée, minuman keras, keu nyan teubayang kan? Korupsi keu nyan. Nyan teubayang hareuem. Itu memang ata hakikat hareuem si bui. Tapi na nyang hareuem dudoe nyang hana tateupeue paki nyan, hana iéleumé teuh dosa teuh. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, eungkot lam laôt nyan haleue peue hareuem? Haleue. Tapi eungkot lam laôt nyan jeuet keu hareuem meunyoe hana teutu'oh. Geubeudôh lakoe neuh geukawen eungkot, lheueh geukawen eungkot geupuwoe rumoh haleue, geupeusieng lé peurumoh haleue, watée geutagun watée pajoh ka hareuem. Ratoh jalan jeuet keu hareuem, rupanya salah cara peusuci eungkot. Watée salah cara peusuci, rupanya ka pajoh najis, ban saboh rumoh pajoh hareuem. Ya, nyang yo teuh model nyan. Gara-gara hana beuet. Lakoe droeneuh geujak u blang, haleue peue hareuem? Haleue. Geupula padé, haleue. Geukoh padé, haleue. Geucok padé, geupeubloe, haleue. Rupanya geucok péng, haleue. Geubloe bajée keu peurumoh saboh, haleue. Geupuwoe rumoh, haleue. Isok lé peurumoh, hareuem. Kok bisa hareuem ngon bajée, Teungku? Rupanya lheueh geubloe bajée hana geubloe sapai. Bajée puntông sapai geubloe. Geusok lé peurumoh meugeuwét-wét di luwa rumoh ngon bajée puntông sapai. Teuhah aurat, hareuem peue haleue? Hareuem sok bajée nyan. Nyan, nyoe ata lagée nyoe nyang yo teuh. Ya, maka peunyeubab pajoh hareuem hanjeuet keu la ilaha illallah. Sineuk beuet lôn peugah ceurita saboh. Sidroe aneuk miet muda, Teungku, jameun ka meuninggai yah, jih ka rayeuk. Na mak, bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak keu lôn yak jak keudeh u glé mak. Peubuet nyak u glé, lôn yak mita guha saboh, lôn keumeung duek lam guha, lôn keumeung ibadat." Geuseuôt lé mak, "Keupeue lam glé keudeh kayang ibadat nyak, pakon hai rumoh?" "Meunyoe i rumoh mak hai, lôn takot peungaroh lôn uroe nyoe mak, meunyoe basa tanyoe wifi ni tu lôn han paih lôn ibadat hai tem khusyuk mak. Neubi idin keudeh lôn jak mak." Geuseuôt lé mak, "Meunyoe lagée nyan kapeugah nyak, ka keujeuet." Beudôh aneuk nyan, meunyoe basa tanyoe cok breueh-breueh, beudôh jak keudeh lam guha keudeh, ék lam glé, meureumpok guha, lôb lam guha. Ibadat. 40 thon jiibadat lam guha, hai tem khusyuk. 40 thon. Ureuëng hai tem khusyuk, hai mi meutuwah, ci neueu beuh. Hai. Meusti tameuratéb kan? La ilaha illallah. Nyan bak babah. Nyang khuet droe bi kheun lé até. La ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubenar-beunar seumbah meulainkan Allah. Keu nyoe mi kan? Ya kan? Tapi ci neueu teuh ureuëng tem meuratéb dah nyoe. Itanyoe bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah, la," mata keuriling meuseubah nyan. "La ilaha," lewat honda gob, "La ilaha," pui teuga that balak honda, "La ilaha." Mata keudeh. Na ikheun lé até la ma'bud bihaq illallah. Ana, ikamoe agam, "La ilaha illallah," teungoh ibeuet dalam ie. Nyang mata teuh dalam ie. Keunoe, blah dua boh teuh keunoe, keunoe. La ilaha, kueh gohlom na, la ilaha. Kering telepon, baik lé, oh, teungoh Samadiyah, nyang geuteumong balak WA. Pajan la ma'bud bihaq illallah. Nyan eu bak meuratéb hai tem khusyuk. Seumayang, ureuëng seumayang hai tem khusyuk, keu cukôp hék teuh lom. Na ureuëng niet hai tamong lam seumayang. Dia seumayang, Allah, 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 oh, ka lagée sinso seumeuplah bak u. Padahai kon beuôk sagai. Kasat ta'rad ta sahaja takheun. Ka abéh kana ka bak takheun sahaja ka kasat ilée kan? Ai nyan ta'rad ceukat peureulée meunyoe peureulée, meunyoe sunat peugah tu. Sahaja ulôn seumayang peureulée mugreb. Peureulée takheun. Sahaja ulôn seumayang peureulée. Ai nyan ta'yin, tentukan watée. Meunyoe mugreb, peugah mugreb. Sahaja ulôn seumayang peureulée mugreb. Ka abéh urusan. Hai hana takheun lhée rakaat, Teungku, ka hana mugreb nyang peuet rakaat droeneuh. Ha. Sahaja ulôn seumayang peureulée mugreb. Allahu Akbar, ka abéh urusan. Tapi na ureuëng hai lôb-lôb niet. Allah. Itanyoe ka akbar, itanyoe masuk. Allah. Arab tatulak keu nyang nyoe sampéng. Rupanya aneuk muda nyan 40 thon ka, hai tem khusyuk. Iwoe rumoh jak peugah bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, ka 40 thon mak, hai tem khusyuk seumayang mak, hai tem khusyuk ibadat lôn." "Pakon lé mak?" Beutôi lé mak, "Peue pakon lôn pih lagée kah." "Peue mak na neubi makanan hareuem keu lôn mak?" Nyan keuh barô teuklik mak. Alai aneuk meutuwah bék kapeugah nyang kon-kon aneuk. Hana kubi ata hareuem keu kah aneuk meutuwah. Ilôn kujak u blang, aneuk meutuwah, meunyoe basa tanyoe kujak tumpah lam blang, aneuk, watèe ujeuen irah lé ujeuen, aneuk meutuwah, watèe uroe su'um meugudong-gudong, aneuk meutuwah. Honda teubiet asap barat keuneupot, ilôn bak rueng teubiet asap. Kadang ayah ma eu na geubri ata hareuem keu lôn, ayah kah jameun, aneuk meutuwah, saboh profesi ngon lôn. Ilôn seumula gobnyan ceumacah likot. Man puta, cit mak ingat-ingat puta na neubi ata hareuem keu lôn ilèe. Kadang na salah bi. Geubeudôh mak meugeutumpang teuk ulèe. Watèe geutumpang ulèe lé mak, barô teuingat geuh, alah, aneuk meutuwah, geupèh pha, alah, aneuk, rupanya teuingat geuh. Pakon teuingat geuh? Rupanya na salah dalam udép geuh sigoe. Sigoe salah, geujeuet bagaih teuingat geuh. Itanyoe tatawoe rumoh tatumpang ulèe, meugrong-grong teungeut, hana teuingat. Pakon hana teuingat? Salah mandum, peue taingat man. Itanyoe mulai céh bak ma teuh salah, sampoe rab maté mantong salah. Rupanya gobnyan teuingat geuh, alah, aneuk meutuwah ka teuingat, ku aneuk meutuwah. Puta mak, na salah, ku aneuk eu. Lôn tukang magun lam gampông nyoe aneuk, ithèe lôn magun. Pat-pat nyang na ureueng khauri lôn, jak tueng yue bak lôn yue magun. Ithèe aneuk meutuwah, saban lagèe ithèe pat meureudu adèe ka na. Padahai ramè cit ureueng laén ma adèe na. Adèe Kak La na cit, Kak Mah na ngon ma adèe, tapi ata Kak Nah geuthat ithèe. Beda ata Kak Nah ngon ata gob. Ipeugah lé awaknyan teubai ata Kak Nah. Hai adèe, adèe, bèk ho laén teuingat. Aneuk eu, lôn tukang magun lam gampông, ithèe aneuk ata lôn magun. Rata rupanya bak saboh uroe aneuk meutuwah lôn jak, ya, bak rumoh ureueng jéh aneuk. Watèe lôn jak bak rumoh ureueng kaya jéh bak ujong gampông jéh. Watèe lôn magun aneuk teungoh lôn cawoe kuah. Nyan bak geucawoe kuah. Keunan nyang panyang goe nyan. Nyang panyang goe ngon teumok kuah puta geuboh nan. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Geucok kuah nyan, geucok aweuek geucawoe. Bak geucawoe-cawoe kuah geurasa. Rupanya bak geurasa nyan teuuet ata bak ujong aweuek nyan, kuah bak ujong aweuek teuuet. Seudangkan gobnyan ipupah. Aneuk eu, nyan ata gob lôn jieb nyan, nyang keu nyan teuingat lôn aneuk, hana kulakèe idin. Hana lôn lakèe idin aneuk meutuwah, berarti nyang keu nyan dalam udép ku sigoe. Ikheun lé aneuk, "Hai mak, neubeudôh neujak lakèe idin keudéh." Gèt. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Watèe geujak ureueng inong nyan trok bak rumoh nyan geubri saleuem, "Assalamualaikum." Geutho lé ureueng po rumoh, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn nyang magun bak droeneuh jameun. Nyang magun watèe neupeukawen aneuk neuh jameun keunan neuundang lôn." Geutho lé ureueng po rumoh, "Ya, ka teuingat lôn, tapi lakèe meu'ah, nyoe hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon nyan, hai meunyoe kon nyan peue cit, nyang keu lôn jak bak droeneuh nyoe, watèe lôn uroe jéh lôn magun bak droeneuh teungoh lôn cawoe kuah, na lôn rasa bak ujong aweuek. Rupanya teuuet lôn ata bak ujong aweuek nyan, hana lôn lakèe idin bak droeneuh. Efek, 40 thon aneuk lôn jiibadat hana khusyuk. Lôn hai tem khusyuk. Gara-gara lôn jieb kuah droeneuh bak ujong aweuek nyan hana lôn lakèe idin. Maka lôn jak keunoe uroe nyoe lôn jak lakèe idin bak droeneuh, neupeuidin kuah nyang bak ujong aweuek nyan." Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém raya that?" Geutho lé ureueng po rumoh, "Kiban han teukhém lôn. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakèe idin. Watèe khauri nyan ilôn aweuek limong boh hana kutuho. Beulangong tanoh pih tan mupat. Seusulung kèe ipuwoe lé awaknyan. Maka neupeuidin." "Ka kupeuidin meunyoe nyan, neujak woe ju keudéh neupeugah bak awak cok aweuek neupeuisa lom. That teuingat lôn keu aweuek nyan saboh gèt, gèt, gèt keudéh lôn tarah ngon lagak." Nyan neukalon geuwoe rumoh, rupanya geukheun bak aneuk ka ipeuidin aneuk. Rupanya beudôh aneuk jak gisa lam guha lom ibadat. 4 malam, 4 uroe jiibadat. Nyan keuh barô meuhi khusyuk. Iwoe aneuk jak peugah bak mak, "Mak eu, ata 4 malam nyoe beda ngon 40 thon nyang ka. Rupanya han item khusyuk gara-gara hana ikhlas, he, ata gob rupanya roh pajoh." Aneuk eu, mi eu. Gobnyan bak kuah bak ujong aweuek geupajoh, paki tanyoe mi meutuwah di panté reng. Meuntée khauri bak gob, kamoe agam, meuntée khauri ureuëng meukawen pesta, leumo likot ideh teungoh cayeng, kheun sidroe, "Peugah mi, biôh, peugah mi." Nam awak ceumayeng, 2 kilo hana meuho si. Nyang peugah mi nyang jinoe kudeh watée iliek peugah. Ka habéh peusi gob 2 kilo. Nyan hana lakée idin rak pageue lingkeue jak. Nyan kamoe agam, droeneuh nyang inong peuteumon nyan. Ureuëng po rumoh lalée lam rumoh, itanyoe lakée lalée likot moh. Kaboh si kaméng aju nyang saboh rantang. Ayah sakét, hai pajoh sapeue ka 3 minggu, kadang ék keubun teuk kiban ék ata cue. Boh iték masén ka boh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe, isi gli. Sak nyoe ban troh iwoe, ka boh ju nam boh, boh iték masén, boh manok ka jampu dalam lhée boh. Mihun ka balot lam plastik. Keurupuk muling bék oh. Ha, si manok ka boh meulapan krek. Bu dua boh rantang, ukuran nyoe taatô di meja, saboh meja ata geucok bak gob. Nah, nyan watée woe lingkeue pageue lom rak likot hana woe rak keue. Itanyong lé gob, "Hana jak nyan, kuak puwoe nyoe, ilée enteuk kugisa lom, na reuncana gisa lom jak cok ata gob." Meutreue paléng. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng inoe, ureuëng langét. Insya Allah, alhamdulillah, tanyoe Panti Iring saban ngon ureuëng langét nyan. Meunyoe meunan pajoh ata gob hana lakée idin paki, nyan beugét-gét, nyan keu pajoh hareuem. Maka doa han geutueng tuan. Di pejabat-pejabat, oknum pejabat pajoh korupsi, pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah." Teuh meudoa meubot lom karena that raya pruet keu, "Ya Allah. Beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn, ya Allah, meugeumumat anjeuk lé. Aneuk lôn beuseulamat iman, beusaleh salehah, meujak umrah keu donya sigoe teuk." Al-Fatihah. Malaikat, lam pruet puta, Pak. Nyoe lam pruet péng desa. Lam pruet péng meuseujid. Lam pruet péng aneuk yatim, péng fakir miskin. Geuseuôt malaikat, kutrom meujungkak aki u langét. Pruet ubé raya dalam korupsi, meudoa beuseulamat iman. Seuôt lé ureuëng nyoe, "Oh, bék meunan Teungku, Teungku-teungku lawét nyoe pih raya pruet dum." Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Hai, teubela lah Teungku-teungku bacut. Adak beuteungku that pih meunyoe pajoh korupsi, teutab han geuteurimong tu. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dausa. Nyan barô. Nyang keujeuet meukaleueng ngon makanan hareuem, hanjeuet keu la ilaha illallah teuh maté. Teuh keuneuk maté babah teuhah, mata teubli. Beudôh Teungku Imum peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ôk ma keu ôk?" Nyoe kupeugah ôk bak kah, sabe keulawan lôn. Nyoe uroe nyoe bék kalawan ku sigoe. Ka kheun lagée nyan ju ngat bahagia udeb keuh, ka cit amé kalon kée. Ka kheun la ilaha illallah. Itu yang mantap that. Oh. Beutôi dong ilmu. Oh, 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 oh. Jadi maté bang. Ilong honda-honda gok pakai, oh. Rupanya meukaleueng la ilaha illallah karena makanan hareuem, mupat dan durhaka keu ureuëng syik, durhaka keu gurée ka. Meunyoe meunan la ilaha illallah nyoe nyang paleng mulia lam donya. Ka nyang terakhir. Donya hina geupeugah lé Allah, na makhluk muli soe? Nabi Muhammad. Nyan keuh tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi geutanyoe ka geupeurayeuk lé Tuhan. Watée geupeurayeuk uroe lahé, geupeurayeuk Nabi, geupeurayeuk lah uroe lahé, geupeumulia uroe lahé. Rupanya tanyoe meunyoe takonek bak barang mulia, barang-barang nyan mulia. Ya kan? Meusi nyoe HP lawét nyoe kon na wifi ngon, na wifi dalam. Siap ipeudeb wifi. Nyan meunyoe takonek, artinya HP-HP tanyoe pih beuna wifi, ka sabe-sabe na wifi takonek kan? Igob ipeudeb hotspot siap. Itanyoe HP-HP tet-tet jameun. HP nyang kana nyang game uleue plueng-plueng lam puta-puta. Ha, nyan hana peue takonek bak gob. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan. Ci neueu ba, asai ka barang mulia takonek bak barang nyan, tanyoe-tanyoe mulia. Beu teuk, nan deungoe mi. Hai, keunoe neueu. Nyoe ka mangat dakwah, aneuk miet ka biak woe. Aneuk miet cit karu keudroe. Ilong limong jeuet tinggai. Meunyoe limong tinggai, kumat jaroe ku awau. Ci neudeungoe. Hai, na tom neueu ureuëng meunoe icom jaroe lé gob. Icom kan? Icom ibalek-balek. Icom ibalek-balek. Na tom neueu ureuëng nyan. So, meusti tajak keunan Abu Mudi, Walid Nu, kan? Abu Arungan, Abu Kuta Krueng, ka meunan icom-com jaroe lé gob, ibalek-balek nyoe kan? Na peureulée tanyoe bicom jaroe lagée nyan? Peureulée, meunyoe peureulée kan? Hana payah tabeuet ri. Hana payah beuet, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Teuh geujak Abu Kuta Krueng, siap geujak Abu Kuta Krueng, jak ju beutong Abu Kuta Krueng. Cok ju jaroe Abu Kuta Krueng, siap. Nyang meunoe cok jaroe Abu Kuta Krueng nyan, pulop jaroe tanyoe lam geutiek Abu. Jaroe tanyoe lam geutiek Abu, teuntée jaroe Abu kan ka lam geutiek tanyoe. Tamat ju meunoe. Ha, ho nyang geujak Abu, siap. Nyang bék peuleueh-peuleueh. Teuh jak ureuëng laén neugu ka iteugom Abu, siap iteugom Abu. Ha, geujok jaroe Abu, icom ju jaroe Abu. Ibalek-balek jaroe Abu, peuet goe, lhée goe, ibalek-balek icom. Man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok jaroe tanyoe. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée droe keunan silap lam kawan. Ibalek-balek jaroe Abu, iteugom jaroe tanyoe. Ibalek jaroe tanyoe kan, tanyoe ta-eu kan, teuingat lam até kapreh lheueh nyan ciret kan, jago kan. Ya kan? Pakon icom jaroe tanyoe? Karena rupanya ka tameungon ngon ureuëng muli, meunyoe meunan, meunan jih. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo? Hana. Quran na mulia? Mulia. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, peugét keulapék Quran. Geutanyong lé ureuëng, "Ék jeuet Teungku?" "Hai meunyoe suci, pakon han jeuet?" Tacok kulét leumo, tapeugét keulapék Quran. Ineuk poh 3 malam, poh 4, poh 5 ureuëng beuet Quran. Watée ineuk beuet Quran, icok Quran, icom. Ban ka icom Quran, ka meucom kulét leu. Ha, neupakon icom kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, ikat keu tambo, lhai meulasah. Poh 3:30 na ureuëng poh. Geurubum, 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 ipéh tambo. Poh 3:30 malam. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue neupoh kée poh 3:30?" Geutôi lé ureuëng poh, sawoe hai limpah. Man sawoe-sawoe keupeue neujak poh lom? Geutôi lé ureuëng poh ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Ci meungon ngon Quran. Nyan, artinya tanyoe meunurot ngon. Meunurot ngon. Nyang keujeuet ngon nyan na adab-adab meungon. Kon mandum jeuet tameungon. Hana manusia nyoe mandum jeuet tameungon ku. Maka na istilah aneuk inong lawét nyoe, "Alah ustaz, kita berkawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Betul, Dek. Tapi yang banyak bulunya jangan diberkawan. Bék nyang panyang bulée kamoe ngon mawah nyan, hai bu, hai bangai. Ijih na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang tameungon bak keudè kupi, bayeue ié, ka abéh urosan, u rumoh bék pakat. Nyang meunan meungon. Neu-eu moto imeungon bak jalan. Nyang tronton taidong malam sabe-sabe tronton. Ai kan? Moto ba tiang listrik, sabe-sabe moto ba tiang listrik. Meunyoe Hiace, sabe-sabe Hiace. Meunyoe moto mewah, sabe-sabe moto mewah. Nyang keujeuet moto mewah ka han taidong lam kawan moto ba tiang listrik. Ai, turi ngon ni. Itanyoe uroe nyoe hana taturi tameungon. Nyang keujeuet dak bak media neumeungon ngon nyang nyoe ngon. Ci neukalon lôn kalon uroe nyoe bak TikTok. Lôn hana TikTok, kukalon bak TikTok ata gob ipeuleumah. Rupanya teungku sabe-sabe teungku geuh ka geumeudawa kitab inan meuasap ibeudôh. Sabe-sabe teungku geuh, nyang kon teungku sabe-sabe teungku, nyang teumeunak, nyang keu sabe-sabe teumeunak. Leukit iteumeunak. Nyang inong uma meukalkalah lé teumeunak. Roh that makro ju meuklok lé that teumeunak. Nyan, kalau rupanya meungon meunan, na ngon nyang jeuet taba u rumoh, meusti teungku tameungon. Nyan, meunyoe na ngon teungku nyan ba u rumoh. Tapeukak u rumoh teungku neujak u rumoh hai tiga-tiga. Trok u rumoh tabi bu. Tabi khanduri lheueh tabi khauri, jieb ié kan, tapeugah bak teungku, "Teungku, nyoe pat. Nyoe teungku deungoe tiga kan, lôn keumeung-install ulang seumayang lôn." Ya, istilah HP, lôn keumeung-install ulang tiga seumayang. Lôn keumeung kheun usalli daripada maghrib Sampoe suboh, sampoe luho asa keudeh. Na beutôi usalli lôn, si Teungku deungoe sigoe. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman. Oh, ka beureh, ka beureh. Ha, ka abéh usalli mandum, si Teungku deungoe Fatihah lôn sigoe. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Geutôi Teungku, ka meuramah. Pakon Teungku? Ihdinas siratal mustaqim. Meutuléh ngon sad, neubaca ngon sin. Meunyoe siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. Droeneuh ngon sin neubaca ihdinas siratal mustaqim. Siratan lam kitab makna jih bieng. Tunjukilah keupiting nyang lurus. Droeneuh that treb kan tunyok-tunyok bieng bak Tuhan nyang teupat. Oh, ma meuramah seumayang. Aduh, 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 aduh. Ulang, ulang, ulang. Nyang ka payah install ulang. Hapus aplikasi nyang kana. Ihdinas sad, beumeuri sad. Ihdinas siratal mustaqim. Nyang ka beutôi, ka beutôi. Ka, beureh. Ah, sambung ju. Aci duek antara dua sujud sigoe. Aci Teungku deungoe sigoe. Gét. Rabbighfirli warhamni wajburni. Geutanyong Teungku, lagèe nyan neukheun-kheun beureukat. Nyo, uma nyang ka salah lom. Pat salah Teungku? Rabbighfirli warhamni wajburni. Watèe tabeumakna Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn. Mai lôn peutahô keu Teungku, ikôt droe keu Rabbighfirli warhamni wajburni. Dubur nyan kubul dan dubur. Dubur nyan leubo. Berarti droe keu Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Droeneuh buet lakèe-lakèe leubo bak Tuhan, that treb ka buet nyan. Nya, nyan laba tameungon ngon teungku. Nya, maka nyan ba u rumoh. Ah, na ngon nyang hanjeuet ba u rumoh. Peurumoh teuh cukôp tari. Peurumoh kok lagak putéh lheueh peurumoh teuh, lagèe artis peurumoh. Itanyoe agam meuramah lagèe lé speaker hi teuh. Kiban sinong nyan pih item ngon tanyoe. Ah, ka harôh tameukawen. Ni peurumoh teuh cukôp tari Teungku. Nyan na meureumpok agam laén ngon teuh cukôp ganteng ureueng raya panyang boh idong mancong putéh ureueng. Nyan bèk ba u rumoh Teungku. Meungon bak keudè kupi, bayeue kupi sagai ka abéh urusan. Ilakèe jak u rumoh, bèk kajak, hana lôn u rumoh peugah. Bèk ba-ba u rumoh. Ijih ganteng peurumoh tanyoe tari. Nyoe taba u rumoh, sering-sering jak u rumoh, ilakèe WA peurumoh teuh. Meuramah teuh. Itanyoe tajak u laôt, ideh talabôh pukat, jih rumoh tanyoe ilabôh. Beureutoh pukat ukuran. Ah, abéh teutuasan teuhanyot. Ah, nyan bèk ba u rumoh. Maka piléh-piléh ngon. Nyan, meunyoe meunan, meunyoe ngon mulia, tameungon ngon mulia, geutanyoe geupeumulia. Ah, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka watèe geupeumulia Nabi geutanyoe, geupeumulia uroe lahé na, nyan tapeurintah. Hok ka lagèe. Mbah bukok takue tu. Putra, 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 kurang ajar tu. Hantu blau. Kujok kah bak sikula, kujok bak beuet. Banyak sabu-sabu kapiek. Kurang ajar. Lagèe bui kah. Nyan geukheun keu aneuk lagèe bui. Meusisangkira i likot rumoh gobnyan na bui, ideungoe lé bui. Coba ibu pikirkan, bagaimana perasaan bui watèe nyan? Ya kan? Sangkira jih iseuôt, iseuôt lé bui. Oh! Bèk dudoe-dudoe kamoe, pih ka beureubu bah. Sebab geukheun lé yai, lagèe bui ka pih sabu-sabu. Lagèe bui, iseuôt lé bui, kamoe tahu pih mah. Soe bui kamoe meurukok, aneuk kamoe pih. Aneuk ka baca, bèk dudoe-dudoe kamoe. Lapor bak Kodim ni. Kheun lé bui laén, ka mita Pertalin, tak termormor lé bui aja. Aneuk gobnyan pih sabu-sabu, tudong tanyoe, ka lé. Soe paléh tanyoe ngon bui? Sidroe aneuk miet muda iék u meulasah. Na cèlèng meuikat meuranté bak tamé. Ijimeueng cok. Icok cèlèng-cèlèng iba plueng, rupanya deuh bak CCTV. Ban geukalon hana lé cèlèng, jak seutôt. Deuh bak CCTV, oh, jih pulan. Meuteumeung, drop jih bak meulasah. Iproses lah. Aneuk muda meudum dah ramé, aneuk muda malam nyan, ikheun, tiga ada sapoe ikheun. Kurang aja ka. Ada meulasak ka cu. Alah, peue keu awak Aceh ha? Ana lakée meu'ah, apa lakée meu'ah? Ana bahan lé, apa ana lé? Celeng ka cu. Bagi asèe ka. Dan asèe yub meulasak. Ideungoe lé asèe, kheun asèe, oh, lôn hantom kucu celeng. Kheun asèe, lôn meusilop gob hantom kucu. Ah, bèk tudoh-tudoh lôn lah. Nyan pencemaran nama baik. Ya, kan? Ya, maka Allah bak ujong ayat, "Ulaika kal an'am," kata Allah. Mereka punya hati, punya mata, tapi semua tidak mereka gunakan. "Ulaika kal an'am," mereka seperti binatang. "Bal hum adal," tapi lebih sesat mereka. Leubeh paléh jih ngon binatang. Sebab binatang dalam trok ayat nyan lah. Bui, itamong lam lampôh tanyoe. Bui, meunyoe itamong lam lampôh tanyoe, begitu dia keluar, babi itu meninggalkan jejak. Na bak ubi iwit lé bui. Ah, na boh ubi cungke lé bui. Berarti beuklam na itamong bui. Na beujejak. Itanyoe, hana teupeue pih. Ya, jok aneuk bak dayah. Hana iwoe aneuk-aneuk, hana ijak beuet lé, hana meubeukat sapeue pih. Hana pernah tameuseudeukah meusaboh kitab u dayah. Hana pernah seudeukah meusaboh lampu u dayah. Cuba cukup pikir ya, sahabat ngon bui bunoe. Lôn hana peugah. Bab nyang peugah pasti neupreh lôn jalan. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka cerita subhana maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hamba disebut Nabi Muhammad sebagai hamba. Ah, ada dua orang yang disebut oleh Allah Taala, Nabi Muhammad. Ada dua orang yang sangat viral sekarang. Dan viralnya mulai zaman dulu sampai kiamat dunia, dua orang ini viral, namanya disebut-sebut. Uroe nyoe kan di Indonesia, na ureueng nyang paleng viral Indonesia, siapa? Nyang penceramah Abdul Somad, Abdul Somad yang viral kan? Itu yang pertama, yang kedua, Teungku Abdul Wahid juga. Dan Saad Latif. Ini Abdul Wahid ni apa anu dia? Ha? Ha? Awak Israel? Itu ke dengar dia main. Ha, depan ni. Kang. Nunggu kan. Hop. Apa panitia? Macam gantung apa kaya ni. Kak, kena dengar ni. Jadi ada dua orang yang sangat viral. Viral Abdul Somad di Indonesia. Abdul Somad viral di Indonesia. Mungkin nyoe tajak u Amerika, tajak u Jepang, Abdul Somad tidak disebut, tidak tahu orang Abdul Somad. Malah Abdul Somad pernah watèe neuk jak u Singapura nyan dijegal kan, hampir han leupah u Singapura Abdul Somad, tapi Abdul Wahid lewat bak lé duri. Ka? Ah, sini dengar. Jadi Abdul Somad viral di Indonesia. Tapi ada manusia dua orang viralnya seluruh dunia namanya disebut. Ya, itu sebut. Siapa dia? Dua orang yang viral. Yang pertama Nabi Muhammad, namanya selalu disebut-sebut. Dalam solat namanya pasti asyhadu an la ilaha illallah. Setelah nama Allah pasti disebut nama Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Ada satu lagi manusia yang viral. Setelah Nabi Muhammad disebut namanya, Nabi Ibrahim. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Ibrahim. Nyan mandum ban saboh donya disebut namanya. Kenapa mereka viral? Ya, Nabi Muhammad penuh dengan tantangannya. Bèk tacerita keu Nabi Muhammad, karena jak kafirin dah peugah, lôn peugah keu Nabi Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim disebut namanya dalam solat? Ya, nama-nama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini juga memperhambakan dirinya kepada Allah supaya beugeukui lé Allah sebagai hamba. Ya, padahai setelah diciptakan sebagai nabi. Tapi geupeugét bukti lé Nabi Ibrahim nyoe, Allah beugeukui gobnyan sebagai hamba. Apa yang dilakukan Nabi Ibrahim? Terkenal Nabi Ibrahim dengan sejarah di kala hari raya Aidul Adha, yaitu dengan cerita pengorbanan, berkurban. Apa arti kurban? Kurban itu bahasa Arab qaraba. Apa arti qaraba itu? Qaraba karib. Apa arti karib? Dekat. Maka orang berkata, "Dia teman karibku." Artinya dia teman dekatku. Nyan cit teuma dekat lôn. Maka qaraba dekat. Nabi Ibrahim berkurban, artinya beliau mendekatkan diri kepada Allah. Apa yang dia lakukan? Peue nyang geupeubuet Nabi Ibrahim untuk mendekatkan diri kepada Allah? Tiga macam. Lhèe macam yang dilakukan Nabi Ibrahim agar dirinya dekat kepada Allah. Yang pertama, beliau berkurban dirinya. Apa yang beliau kurbankan? Tidak pernah henti mulut Nabi Ibrahim. Hantom tho bibi Nabi Ibrahim menyebut nama Allah. Sira geuduek, sira geudong, maka qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, sira dong, sira duek, sira éh. Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim, pengorbanan dirinya. Sehingga geukalon lé malaikat, hayeue that Ibrahim tidak pernah kering bibirnya menyebut nama Allah. Lalu Allah berikan harta yang melimpah ruah ke Nabi Ibrahim. Harta geucukôp jai Nabi Ibrahim. Domba, kibas, unta. Karena watèe nyan golom na moto, sangkira na moto, oh, macam moto Nabi Ibrahim. Tapi golom na moto karena yang viral, yang hebat, watèe nyan cit kaméng, unta dan sebagainya. Maka Allah berikan beribu-ribu unta, kibas, domba dan kambing. Jadi Nabi Ibrahim teungku watèe seupôt uroe basa tanyoe di ateueh bukét. Beliau berdiri di atas bukit sambil memandang kaméng, geukalon domba teungoh geumbala lé ureueng nyang geumbala, nyang geupeurintah Nabi Ibrahim. Tapi mulutnya, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah." Itu mulut Nabi Ibrahim. Walaupun lalée ngon kaméng ngon un. Ha. Nyang keu lôn eu that nyoe, gurée geutanyoe Teungku Sulaiman, lôn kalon keudeh sira lewat, leumo that jai dalam. Sampai lôn peugah, masya Allah, luar biasa. Teungku tanyoe teungoh geuseumeubeuet, geuteumeung bi eumpeuen leumo. Ih, tanyoe ka hék tapi bi eumpeuen leumo meusigoe hana teumeuteumeubeut. Nyang abéh gura, ih, tanyoe tapeubi eumpeuen leumo, beuet hana teumeung jak. Ingat nyan aneuk murit geucukôp ramé, balée dayah geupeugét leumo bebe raya. Ya, lé geutanyoe geupeugét Tuhan aneh. Ih, tanyoe saboh kaméng, teuseumayang hana teumeung. Ingat nyan geudeungoe nyang seumeubeuet. Nyoe beliau sering jak baca khutbah bak saboh nyan. Gampông lôn sering that-that, udeh daerah lôn Raja Dua keudeh, bak masjid lôn sering that baca khutbah. Malah trok u Sungai Yu keudeh geudeungoe jak seumeubeuet lom. Lheueh nyan jak seumeubeuet bak keudè kupi lom, na lôn deungoe-deungoe peugah lé ureueng soe nyoe, Teungku Syarwani bak keudè kupi seumeubeuet. Ingat bak keudè kupi ideungoe geuh nyang seumeubeuet. Ilôn kupi, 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 ureueng hai deungoe talupa. Ini kelebihan beliau. Maka nyoe keu contoh bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim unta puja subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Ini tiap hari yang dilakukan Nabi Ibrahim. Bak saboh watée geukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Ibrahim, ya Allah, tidak pernah kering mulutnya, bibirnya daripada menyebut nama-Mu, ya Allah. Padahal hartanya begitu melimpah ruah, ya Allah. Mungkin Ibrahim ini karena kaya, ya Allah. Karena kaya lagée nyan kadang, ya Allah, meunyoe gasien, kane na meunan." Nah, inilah bahasa, kalau bahasa ni. Ya, beutôi bahasa nyoe juga kat tanyoe kan? Ya kan? Itanyoe watée teungku lagée nyan peutakheun, "Teungku mangat geupeugah nyan kaya geuh cit meunyoe lôn lagée nyan." Beulagée nyan beukaya. Cit beulagée teungku jak beuet ilée, teududoe baru beukaya. Maka na ureueng ipeugah watée ngon moto teungku, "Oh, ma mangat that lah teungku, peue han teungku moto mewah." Bék bak moto ka eu, bak beuet ka eu hai bangai. Cit kaya beuet beulagée teungku beuet ilée dari jameun. Ka hék geuh sampai geuduek moto dak meudeh dari hideh ka contoh nyoe kan. Watée kaya teungku sampai kalon. Teungku lawét nyoe peue paih that ka ék moto, teubak ka hana ka ék. Rupanya hai meutuah, inilah bahasa malaikat. Ya Allah, Ibrahim itu mungkin karena kaya. Beutôi lé Allah Taala. Hai malaikat, itu tidak seperti yang engkau duga. Ibrahim kan lagée kah duga, ci mudah jak yak kalon langsung, bék ka eu dari jauh. Tapi jumpai Ibrahim, lihat Ibrahim dari dekat. Maka itu biet bahasa Aceh, jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meusakét até. Ya, meunyoe tadeungoe haba gob kalon teuntée beutôi, jak yak eu. Idroeneuh neudeungoe-deungoe keu lôn kan macam ipeugah lé gob kan. Na deungoe-deungoe ka keu lôn. Na ureueng peugah meunoe, "Teungku Wahid nyang meunyoe taundang, meunyoe ka 5 juta." Han jak tem gobnyan, na ureueng peugah kan? Nyan salah. Ata haba gob bèk deungoe. Pane nyoe lagèe nyan lôn. Bèk peugah, meunyoe ka 5 juta han geutem. Ilôn mi adak lapan bilong tem. Nyang meucéh keudeh 5 juta. Contoh. Nyoe ka ragu panitia lah nyoe bunoe. Bah, neh, tajeue aju, tajeue. Tapi ya, insya Allah. Até Teungku Sulaiman ngon kamoe dua ka saboh até. Ka. Tapi meusti hana geujok ilôn, meukeunong cit até. Bukan lé bubuk akhé. Jadi geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, temui Ibrahim." Beudôh malaikat geujak bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berada di atas bukit. Beliau sedang bertasbih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Teungoh kalon unta kibas domba keubiri, rupanya geujak malaikat, "Assalamualaikum." Beutôi Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Geupeuhi droe lagèe manusia. Nabi Ibrahim tidak tahu itu malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim numpang nanya." "Boleh, boleh." "Ini semua onta, kibas, domba ini semuanya punya siapa, Ibrahim? Ata soe, Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Teukeujot malaikat. "Heh, aneh. Belum pernah saya mendengar bahasa ureueng lagèe nyoe. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Na ureueng jaweueb meunan? Hana. Itengah lé gob teupon na, ata lôn. Padahai ata mak tuan deuh. Itanyong seupôt rumoh, rumoh lôn padahai rumoh gob ka sewa. Seupôt moto, moto lôn padahai moto masyarakat. Meusti anggota dewan, wali kota, geuék moto mewah dan bupati seupôt moto. Moto masyarakat. Mak ék nyoe moto masyarakat, hai yue piléh droe moto nyoe. Hah? Dari jak lam gampông yue cok nyoe bèk trok kacong, kacong, kacong. Ya dari jak ureueng jih singoh moto mu. Iba lé kok. Nah, jeuet keu anggota dewan, ka geuteumeung duek, ka geuteumeung Fortuner Pajero seupôt, seupôt ata tanyoe, iteumeung gampông, ka hék dan pakai, ka lheueh tak-tak je lam Pajero. Bang ka jeuet keu bupati, gobnyan lam Alphard. Nah, itu macam Al-Fatihah. Contoh, nanti ngon awak nyan agak buok lom. Ka. Tapi jawaban Ibrahim luar biasa. "Ini kepunyaan Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geuseuôt lé malaikat, "Ibrahim, ada apa? Kalau ini kepunyaan Allah, boleh minta satu?" Jeuet Nabi keu lôn saboh. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ini kepunyaan Allah. Kalau anda hamba Allah, silakan anda memuji Allah." Ya. Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe meunan ka kheun 10 boh cok. 10 boh cok." Ci kheun lam sigoe teuk. Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok keudroe neuh, separuh ambil." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lé malaikat ata thot. Geukheun Nabi Ibrahim, "Ah, mandum cok ju. Awak-awak jaga ju." Geuhôi awak jaga-jaga mandum, "Hei, nyang jaga unta, jaga kaméng, keubiri, sini, sini, ngumpul, ngumpul semua. Ada apa ya Nabi Allah? Detik ini, saat ini, semuanya tidak ada lagi hubungan dengan saya. Karena semua ini sudah saya serahkan kepada orang ini. Nyoe ka lôn jok keu ureueng nyoe. Ho nyang geuyue paroh lé ureueng nyan, keunan taparoh. Ho nyang geuyue ba, keunan taba. Lôn hana urusan lé, lôn peumeuyak woe, ya, ibadat barat. Selamat tinggal, goodbye." Beudôh Nabi Ibrahim beurangkat, teugleng malaikat. Ingat malaikat, gawat. Saboh teulakée mandum bibi. Nyan hamba Allah. Hamba Allah saboh lakée, mandum geubi. Itée mandum lakée, saboh neubi. Neubi boh jambée keudeh keu lôn mandum, saboh kacau. Beudôh Nabi Ibrahim jak woe, malaikat teugleng nafah. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh, taloe-taloe bak awak nyan mandum." "Ibrahim, bukan itu masalahnya, Ibrahim, tadong ilée." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Aneuk-aneuk keunan mandum." "Kan nyan Ibrahim." Kheun Nabi Ibrahim, "Nyoe peureulée weueh cok, weueh cok seudeukah." Nabi Ibrahim, trok bak weueh seudeukah. Itée nyoe taloe peubloe leumo, leumo peubloe taloe, keuneuk pulang taloe, taloe aja pulang. Iban sini hui gak kui kui. Peugah nyoe leumah ka lôn peubloe. Taloe lôn cok ke. Beutôi lôn peubloe leumah, bang, lôn peuruhu, bak iku leuhu. Alah, ya Allah, dah meunan kriet ka. Nyoe ka ureueng inoe lôn peugah, jauh ni jauh. Ureueng nyang i langét, ureueng nyang i langét. Nabi Ibrahim weu-weu geujok. Mumang malaikat, "Ibrahim, tunggu dulu. Hana lé kabeh kon nyang keuneuk peugah. Dang ilée siat." "Ada apa?" "Saya ini malaikat, Ibrahim." "Oh, malaikat, ada apa dengan malaikat?" "Malaikat kan tidak makan, tidak minum. Hana lôn butuh nyoe mandum, Ibrahim. Teuma ka tajok keu lôn ho kuba." Beutôi Nabi Ibrahim, masalah jok urusan lôn, masalah ba urusan droeneuh. Bèk lé bak salah ba bak lôn. Kamu mang lôn malaikat. Gawat cit Ibrahim. Bèk meunan lah Ibrahim. Hana bèk meunan, cok yue. Ka ho kuba, ho urusan droeneuh. Aduh, ka paloe. Payah lapor bak Allah. Hamba Allah itu susah gob di negeri. "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Kuai kulakèe saboh mandum ijok. Mandum ijok, ya Allah, ho kuba." Meunyoe bak sang teunyong lé Allah Taala, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, meunyoe bak Ibrahim, han, payah bujok lom. Peue dah payah bujok bukan? Oh, nyoe. Nyan. Nyan, Nabi Ibrahim teugeulakèe lé Allah mandum. Itanyoe sifeuet tanyoe, nyoe sifeuet tanyoe. Artinya, watèe takheun sifeuet tanyoe, roh ureueng deungoe, roh ureueng peugah. Akai tanyoe. Idroeneuh nyang neukeureuja bak kantô, padum thon ka neukeureuja bak kantô? Na neukeureuja ka bak kantô, na 15 thon, 20 thon neukeureuja bak kantô, bak kantô. Gaji droeneuh nyang model 5 juta sibuleuen, sibuleuen 5 juta, dubna treb ka neucok gaji nyan. Geukheun lé Allah Taala, hai, kheun Allah Taala, 5 juta nyan sibuleuen, ikah sithon 12 buleuen, sibuleuen mantong keu lôn, kheun Allah, sibuleuen cit ka bi keu lôn mantong. Artinya, cit ka cok nyang sibuleuen nyan ka jok bak teumpat, bak jalan lôn, kheun Allah. Sibuleuen geulakèe lé Allah, 5 juta. Tabeudôh tacok di celeng. Rrrr, taba. Nanti di malam nyoe, ya kan? Nyoe celeng lé woe, lé ho, ka kena celeng, celeng lah. Oh, kali. Jak di celeng. Kini akai tanyoe, nyoe akai tanyoe. Watèe takheun akai tanyoe, nyoe akai tanyoe bersama berarti. Siap. Blah tasut dompet. Watèe tasut dompet, Allah geukheun. Nyan sibuleuen, sibuleuen gaji ju keunan, sibuleuen gaji ju. Nyan pada tasut dompet. Tapi akai tanyoe, bang keunong ôn 100 nyang ôn mirah nyan, lagèe keunong lem setan. Memang hai teubiet. Meunyoe biet tak teutarek ikan putôh. Kok payah teubiet ôn mirah limpap nyan. Keunong 50, 50 hai teubiet. Ôn 20 payah hai teubiet. Rupanya dudoe meukapukiek teuh, tapuliek, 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 sa. Meurumpok teuh nyang na gamba ureueng mak parang na. Pluek lam celeng. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beu keu tamong syeuruga, beutroh, ya Allah, teungku pahala keu ureueng syik lôn." Geujingeuk malaikat lam, "Oh, teurimè." Beutôi malaikat peutumbok, geujingeuk api gula nyan. Akai tanyoe. Nabi Ibrahim geupulang keu Allah, lalu beliau diberikan anak, anak-anaknya beliau kurbankan. Oh, kali jumlah sedekah ni. Jumlah sedekah malam nyoe 1 miliar. Jumlah sedekah, sini dengar mi. Ya, dan awai nyoe kaji awai. 1.342.000 rupiah. 1.342.000. Nyoe 2.000 sapo pèng? Peugah, alah, penting keu ikhlas. Hai mi, oh, kan ikhlas, penting-penting le, ada hana ikhlas je. Mesti nunjuk kalau 10 juta, empat teungku nunjuk 10 juta, julung hana ikhlas, hana ikhlas, tan dia kata. Daripada 2.000 teungku cukup ikhlas, kayak lima kejap. Tahu dah. Ureueng nyoe bèk lé tamita ikhlas nyan, cukup payah ikhlas. Han teumeung lé bak ureueng ikhlas, beuikhlas, jak-jak nyang 1.000, 2.000, 2.000, maté teungku-teungku pimpinan dayah, han memang bloe tanoh. Tanoh nyoe takot ibloe lawak jih main bola lagi. Hana payah ikhlas that, neujok ju bujai, hana ikhlas that lagèe nyan. Idroeneuh ureueng inong nyang talo-talo takue neujok ju ha. Jeulamé keunan jeulamé, hana payah lakèe idin bak lakoe jeulamé, hak droeneuh. Kecuali ata geubloe lé lakoe dudoe. Ndak payah lakoe, memang ka geubri keu droeneuh jameun. Cok ju jeulamé, ayo ju teungku nyang pat teungku. Ha, mong blah mayam teungku. Hana teungku sayang ku jeulamé. Pakon sayang ku, nyata wak geuba lé lakoe. Hana peue, lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Nyoe teuh lôn peugah meunoe ka jeuet, kamoe agam-agam nyoe pane na jeulaih dong nyoe. Hi, mantong ganteng-ganteng. Nyoe jeuet lôn teuka kudang lé lôn nyoe. Pulok lakoe dong. Kolesterol, asam urat. Aki malam jeuet cikok, hana jeuet teupat. Neujok aju keudeh nyan jeulamé nyan. Pluk maté lakoe nyan, talakèe Allah, ya Allah, neugantoe lah ata 2024. Geukirém laén lé Allah nyang leubeh ganteng, awak Arab, ya Allah, awak Arab. Geukirém awak Arab, juara raya panyang, ureueng kok ganteng, ureueng. Daripada nyang kana nyang ngon paneuk, meunan nyan, beutôi. Lagèe malam teuta, tinggai teuntang mayat, dah beli korban begal. Meukulek, meunan meulipat, ya Allah, itu meupo lé begal. Lam lembu ipo. Bukan, aku bukan itu. Ah, tahu, ah. Ini dia dakwah awak bangun lagi, awak juga dakwah ni. Kurang keempat lagi, ya, itu. Asal kat kena, Bapak Dayang bekam di kandang tu kemarin, Bapak Dayang pun seni, kan, tapi pendakwah. Undang lôn, lôn keunan, peue ta kupeugah mai lôn keu geuh nyoe. Bukai lé, ilôn, deungoe, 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 awak. Ilôn kan malam nyoe hana susah lôn. Ilôn bakén bagah dua ureueng, bakén galak lôn. Bagah dua, ilôn peue ta kupeugah teuka dua ureueng. Wak woe cit. Ka lé, neudeungoe lé cerita. Nabi Ibrahim tiga macam beliau berkurban. Berkurban itu qaraba, artinya beliau tiga macam cara mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama dirinya, kedua dengan hartanya, yang ketiga dengan anaknya. Beliau berkurban, tapi kita bukan berkurban, peucit korban. Apa beda kurban dengan korban? Bedanya sangat jauh. Kurban itu punya niat. Na niet cok peutuan ngon Allah, tapi kalau korban memang tidak kita inginkan. Nyang geukheun korban. Itanyoe na harta, harta korban. Pajan pulang keu Tuhan? Nabi Ibrahim teuh cok aju keu Tuhan. Itanyoe pajan pulang keu Tuhan, na neuheun teupeutah ateueng. Ateueng ka patah, ho, 13 meter iba lé ié nyan barô tadong, Allahu Rabbi. Dua malam teuk keuneuk panen. Iba lé ié patah ateueng 13 meter iba, ku habéh mandum. Iban tapeugah teungku pulang keu Tuhan. Ya, pulang keu Tuhan lah, pulang keu toke, ka itong lé. Allah berikan rumah yang besar, toko le, tengok. Pajan pulang keu Tuhan, watèe tutong. Watèe ka tutong mandum, Allah beuklam nunggu korban. Abéh semua keubakar nunggu, ijak peumadam abéh peulon nunggu. Tinggai abéh, iban tapeugah pulang keu Tuhan. Ya, abéh pulang keu Tuhan, teuntang Tuhan abéh barô itu. Tanyoe ureueng kaya-kaya barô pajan teuingat keu ureueng gasien. Bloe geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah tutong di Tuhan. Watèe rumoh ka tutong ka jeuet keu abéh, nyan peugah tenda bak binéh jalan, duek binéh jalan, barô mengharapkan imbalan bak ureueng gasien lewat seudakoh. Kana mahasiswa nyang lakèe péng, bantu pak, biar ureueng na korban kebakaran. Bantu pak ureueng banjir hana peue pajoh, barô lakèe bak seudakoh, barô lakèe bak ureueng bak jalan, bantu pak bak ureueng gasien. Nyang ureueng kaya pih ka pajoh ata ureueng gasien. Watèe kaya ureueng gasien ramè geukalon, hai kaya paléng. Cok. Nyan nyang lôn peugah nyoe nyang ramè kalon ureueng gasien, bèk salah. Bèk teuh teuntang jak teunak-teunak ureueng kaya. Ureueng kaya model nyan nyang payah tapeugah. Ata ureueng gasien ék geuh. Nyan barô tapreh ata ureueng gasien, cak bantu bantuan. Orang kebakaran, orang kebanjiran, orang tenggelam. Laju ureueng kaya pajoh ata ureueng gasien, ureueng jih tilakèe lé ureueng gasien sagai hana bri. Beutingat, ya, nyoe meunan cit teungku keu agama. Watèe ka maté singoh, barô jak hai teungku, yum doa bak teungku, teungku nyan barô deuh teungku. Uroe nyoe watèe na harta han tapike keu teungku. Dan watèe neumeuseudeukah, neubloe, meusi malam nyoe neubloe droeneuh saboh kapleng nyang sudah dikapleng tadi. Neubloe droeneuh 150 juta empat teungku. Watèe neujok nyan, sang-sang neupike peue keu teungku neujok. Kon. Anda wakaf neujok keu teungku malam nyoe bak teungku neutitipkan, tapi bukan untuk teungku, kan keu gobnyan. Malam nyoe neujok keu gobnyan, pluek besok meuninggai Teungku Sulaiman. Watèe meuninggai, lagèe haba Teungku Sulaiman tanoh nyoe keu gobnyan. Hana iduek ureueng laén bak dayah nyoe. Tetap keu agama neujok. Sebenarnya apa yang anda berikan bukan untuk pimpinan dayah, tapi kita berikan kepada Allah. Teungku pimpinan dayah hanya sebagai perangko sagai tatipék gobnyan. Ya kan? Aja ureueng jok keu meuseujid ka lagèe, tajok bak panitia meuseujid, "Teungku, ini untuk masjid, Pak, 500.000, 1 juta." Bangga geupike gobnyan keu panitia. Eh, panitia sapeue dah? Jok keu meuseujid, nyan urusan sapeue. Jak bloe semen, nanti jak bloe semen kan, ka tumpang semen kadang-kadang kan. Ini yang sudah kami alami. Jadi peue nyang neujok nyan kan. Ha, neujok macam-macam, Teungku, nyang geupeugöt acara lagèe nyoe, peugöt lomba-lomba, diberikan, malah diberikan hadiah untuk anak-anak kita lagi. Ha. Watèe aneuk batat-batat, ya, jok bak Teungku, watèe ka carông keu aneuk droeneuh. Anak siapa itu yang mendapat juara? Aneuk Pak Lamsyah. Pak Lamsyah mana? Yang tu ibunya Aminah. Hebat kali anaknya ya. Hebat kali anak Pak Lamsyah. Teungku nyang meubuet, apa dah? Tapi watèe ka brok, keupeue aneuk murid dah kok brok akai nyan? Aneuk murid Teungku Sulaiman. Uma cak nyan dayah nyan. Ah, aneuk dayah nyan. Teh brok. Teh brok meupiala aneuk droeneuh nyan, lé tu nyan. Kepala aku. Jadi lôn hana peugah dayah. Kenapa ngomong lu? Jadi ini tiga macam, hadirin yang berbahagia. Jadi Nabi kita diisra dan mi'rajkan oleh Allah yang untuk mendapatkan, supaya diakui oleh Allah sebagai hamba. Maka Nabi, sini kalian, Nabi Muhammad disebut dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim juga sebagai hamba Allah. Nabi Muhammad, sini kalian. Watèe Nabi tanyoe Teungku sa meurumpok ngon Allah Taala, Nabi geukheun bak Allah Taala, "Muhammad." "Ya, ya Allah," kalau bahasa kita, nyoe bahasa tanyoe. "Detik ini, saat ini, Muhammad, apa yang kau inginkan? Peue nyang keuneuk lakèe, Muhammad, lakèe." Andai kata watèe nyan Nabi Muhammad geulakèe bak Allah, "Ya Allah, berikan dunia ini dan isi-isinya mandum, ya Allah. Neubi keu lôn, ya Allah." Meunyoe geulakèe donya nyoe keu Nabi Muhammad, jangankan dunia ini, syurga-syurga, nuraka-nuraka geujok lé Allah, cok kah di Nabi Muhammad, mandum peue nyang ka peugah, ka peugah. Andai kata itu permintaan Nabi Muhammad, kenapa Allah neukheun bak Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau Muhammad, semua tidak akan kuciptakan. Geupeugah syurga, nuraka, manusia semua ini karena Nabi Muhammad. Lôn peugah keu gata Muhammad. Lalu Nabi Muhammad mendengar itu semuanya diciptakan umbak karena Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tersungkur, Nabi Muhammad meutikui Nabi. Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, kalau Kau ciptakan dunia ini dan isinya karena diriku, ya Allah, lalu ingin ku bertanya, ya Allah, Kau ciptakan aku ini karena siapa, ya Allah? Keu soe neupeugöt lôn, neupeugöt donya keu lôn, lôn keu soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lôn peugöt gata Muhammad karena lôn. Lôn peugöt donya karena gata, lôn peugöt gata karena lôn." Ya, seunang Nabi tanyoe. Ternyata Nabi diciptakan karena Allah. Keu lôn Muhammad. Lalu Nabi Muhammad neukheun, "Ya Allah, satu permintaanku, ya Allah." "Apa, Muhammad?" "Lôn, ya Allah, ngon droeneuh malam nyoe, detik nyoe, saat nyoe, ya Allah, aku, ya Allah, dekat sekali denganmu, ya Allah, tanpa hijab. Hana saboh dinding penghalang antara dirimu dan diriku, ya Allah. Maka yang kumohon padamu, ya Allah, berikan kepada umatku, ya Allah, neubi keu umat lôn beulagèe lôn, ya Allah, artinya bisa lebih dekat denganmu, ya Allah. Beubèk na hijab, ya Allah, umatku juga denganmu, ya Allah, tanpa hijab, bèk na hijab." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, nyoe basa tanyoe jeuet. Akan kuberikan umatmu satu alat komunikasi, nyoe basa tanyoe jinoe. Supaya dia bisa berkomunikasi denganku. Nyak jipeugah haba setiap saat dia bisa berbicara denganku. Dan cukup toe lôn ngon jih Muhammad. Kuwajibkan salat sehari semalam 50 watèe. Walaupun akhirnya tinggal lima waktu. Jadi, solat ini alat komunikasi, nyoe bak tanyoe. Peugah haba ngon Allah. Seseorang yang melakukan solat, dia sedang berbicara dengan Allah. Nyang keujeuet teuh seumayang ngon Allah, peugah haba. Coba lihat. Tanyoe dong seumayang, ban tadong phon, Allah, takbir pertama dinamakan takbiratul ihram. Apa ihram? Ihram peue ta? Lagèe ureueng tageujak haji, geujak ihram, peue ta ihram? Artinya haram melakukan barang-barang yang jeuet keu melanggar peraturan ihram. Meunyoe seumayang peue lagèe nyan, hareuem. Peue ta takbiratul ihram? Ihram artinya haram sesuatu yang lain itamong lam seumah. Bék peutamong laén lam seumayang, sebab na barang laén jih itamong lam seumayang. Neu-eu tanyoe seumayang macam itamong lam seumayang. Sidroe ureueng inong seumayang, "Allahu Akbar," brum, itôh ujeuen. Alah, hana lé ija, ija ka lau, ija lam uroe, ija lam uroe. Padahai pane ija lam uroe, ija lam ujeuen. Ka itôh ujeuen. Allah, ureueng agam, Allah. Tu Honda nyang meuramah ju lam gantong, na kucok lôn uji. Allah, kring, ting, ting, ting. Tu HP Allah, até alah, pui telepon. Na rencana keuneuk cok HP lé ngon rumah. Hana payah. Rupanya itamong ata laén. Tadong di likot gob, maka seumayang, ci deungoe. Ureueng seumayang, nyan meunyoe geujamaah geusôk bajée nyang meutuléh di likot kan, nyang na gamba-gamba, makruh hukumnya, makruh. Nyang keujeuet pakon pahala leubeh rayeuk ureueng nyang dong bak saf depan. Pahala saf depan tu lebih besar pahala. Kenapa? Rupanya meunyoe tadong ikeue rumoh hana taeu ho laén, ban taeu cit bintéh meuseujid. Teuma taeu hana teubayang ho laén. Nyang keujeuet, hanjeuet peugah gamba-gamba bak bintéh. Bék na tulésan bak bintéh. Tapi ada masjid suap geupeugah tuléh na ikeue, "Nonaktifkan HP." Ya, siapa gitu? Allah bakal nonaktifkan. Beutôi baca ya. Ingat ke Allah nak boleh apa? Bék tuléh nyan, pat cit tatuléh nyan, bak pintoe deh. Ban geutamong, anda memasuki masjid, tolong nonaktifkan HP. Ya, bak pintoe ju. Ka tinggai ju, bék ikeue tuléh. Apalagi tagantung kalender-kalender ikeue nyan leubeh gawat lom. Geuteumé Allah, usaha dagang, Subur Tani, menjual alat-alat listrik dan bangunan. Nyan dak tadi, ai geuteumé baca nyan. Ladôm cit peulom gamba caleg keu Allah, neutulông piléh lôn sigoe teuk kali nyoe. Insya Allah Aceh ke depan lebih maju, lebih makmur, padahai teudeungoe gata jilong tadi. Ada membaca yang baik. Maka ban tadong bak sapeue Allah, ban taeu tembok ju beuton, hana sapeue na tulésan, khusyuk teuh. Ahli nyan tasôk bajée bék na gamba-gamba, meukrok. Sebab mengganggu gob likot. Peulom tanyoe sikureueng khusyuk. Allah, ban taeu bajée minumlah La Segar agar hilang panas dalam. Ada Allah, cit gamba mesin, pakailah mesin Dongfeng. Kiban cara dong beurapat mah. Gamba bak bajée, peulom na gamba nyang model lagée bajée koran ngeunai. Saboh model jameun nyan, lagée koran. Allah, gamba jih, peue ikheun Madonna, na inan lé pupuk. Kan tabaca nyan habéh Fatihah lom habéh nyan. Nyang meunyoe musim caleg nyoe lom baroh tasôk nyang bajée caleg itu cit ka buet ka. Allah, ban taeu ka gamba kubeue, keunoe ka beli. Payah awak PDI. Kerja PDI likot dia nudong. Meunyoe nusôk bajée nyan maksud lôn. Ha, kan? Bék sôk bajée nyan, peulom sombong, meugamba partai mantong, meutuléh nan mantong, na nyang geubu dong Allah, bang PNA, awak peubloe nanggroe. Di PNA geuh awak PA, awak peubloe nanggroe. Nyoe peugah awak peubloe, jih awak peubloe. Lé nyang bloe lé soe. Mantong paké deungon partai. Nya, maka sôk bajée putéh mandum. Baju putih itu baju kesayangan Rasulullah. Nyang keujeuet teuh ureueng geuihram bajée putéh. Maka watée maté ureueng mandum bajée putéh. Kenapa? Putih itu persatuan. Persatuan. Ngon putéh persatuan. Nyang keujeuet ureueng sôk bajée ihram putéh mandum, ija kapan putéh mandum. Sidroe ureueng di Paya Bujok nyoe cukôp kaya, watée maté ija kapan nyan pun. Warna apa? Warna putéh. Dak meudeh karena kaya ijo, ya, ija kapan nyan ijo lah. Tapi ternyata putéh cit. Pakon? Kita yang putih-putih itu takut. Nyang keujeuet pakon tanyoe ya keu poncong, karena poncong putéh. Meunyoe sangkira ureueng kaya geupakée ija kapan ijo, watée jih keu poncong, poncong ijo, geubrok-brok bak jalan meusidroe hana toh. Ureueng idup bak keudè kupi, ikhém lam, "Poncong milenium." Ijo poncong. I poncong pih ka hék yak piôh gob, ikheun poncong nyan, "Kok hék, teumeusidroe hana yo." Mangat dak woe lom, dak éh lom lam kubu lom. Tapi meunyoe putéh cit bahaya nyoe. Ya kan? Lakoe droeneuh geuwoe teungoh malam. Geuwoe teungoh malam geupeudong Honda geujak u likot, kareuna nyan mantong mon likot rumoh kureueng gét. Di ureueng kaya-kaya uroe nyoe kon mon keu lam rumoh. Geutanyoe u likot keudeh, keubeutulan sampoe rumoh bana ureueng meulinggai, ureueng ka tuha meulinggai. Beudôh lakoe nyoe geujak ju bak mon, geutanyoe tuwoe takot teuleukom. Teuleukom jeuet arah tadée nan bak mon. Keubeutulan paih geutamong lakoe geuneuk arah aki bak mon, geu-eu teuipot angén meumugok-gok teuleukom. Gobnyan silop Mirado nyan hana geuthèe teusuet bak aki. Bu, mantong pageue gob lewat, ho keudè keudeh. Honda-honda tuwoe geusuet na gunci. Singoh beungoh barô geuwoe. Geutanyong lé peurumoh, "Hon neujak lé beuklam Honda lé neupeuduek, hanya droeneuh hon neujak?" Geuseuôt lagèe, "Nyak mé geujak." Pakon lé, peue pakon? Beuklam ka lheueh geuwoe bak mon kujak. Nek Syah teudong bak binéh mon. Sebab Nek Syah meuninggai sampéng. Pakon teuma, putéh ju keunan ukeue lôn jak peugudang malam. Panyang dudoe geujak jak jenguk, oh, teuleukom dua kakung geutak geulet ma. Nah, bukai. Meunyoe meunan nyang putéh ya tu, nyang keujeuet persatuan ngon putéh nyan. Ka, ante geujak um teujeuet tu bajèe putéh-putéh. Droeneuh ureueng-ureueng tuha neubloe bajèe-bajèe jubah putéh ya. Dan neujak di Jumat neusok bajèe nyan. Nah, mana? Ka hana neujak sabe, teuh uroe-uroe Jumat neusok bajèe-bajèe putéh nyang meujubah nyan neujak u meuseujid. Nyan, na meunan mantong udeb tanyoe ka jeuet. Teuh nyak koh naleueng leumo neusok bajèe nyang tuléh nyang somprot nyan. Somprot Solo. Gura bak seumayang nyan somprot Solo, pakailah Solo. Lam seumayang, na peue tabaca nyan, teuh kuju. Sebab akai tanyoe lagèe nyan, sifeuet tanyoe lagèe nyan. Qul huwallahu ahad. Banyak jak keuronggob dan mangkalan gajah duduk. Bin Daud, bin Salim, habéh gajah jak keuronggob kan. Ha, meunyoe jameun geulang emas, tadi mang baca. Ha, pulang malam nyoe baca uswa, baca gajah duduk, nyan kan asli. Meugulong ujong. Meunyoe asli ha meugulong, nyan 50 ribèe, mata lôn na, 50, hai bi kureueng BO bi. Hana taeu jak keuronggob. Allahu Akbar, sujud teupak aki gob, geutanco teupak. Tang awak baneuheun nyan. Akai dia keuronggob teupak gob tadi. Sajan gujong man seumayang. Bukan lé pupuk ka keunan. Jadi Allah Taala geujok seumayang. Sembahyang ini alat komunikasi dengan Allah supaya umat Muhammad lebih dekat dengan Allah. Peugah haba ngon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puja keu Droeneuh ya Allah, kita sedang memuji Allah. Ar-Rahmanir Rahim, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Engkau ya Allah Raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah, akan Engkau kami minta tolong. Setelah kita menyembah Allah, baru talakée tu. Ya, itu peraturannya. Iyyaka na'budu dulu. Sembah Tuhan lupa, baru wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Ya, meunan lagi. Itanyoe uroe nyoe kon, iyyaka na'budu hana, artinya hana sembah Tuhan. Gadoh lakée tolong bak Tuhan, pane geutulông. Awak pula campli dulu. Campli na 10 rante pula campli, dudoe iduek di lam bak campli, ya Allah. Neubi beupanen campli kali nyoe, beusimban yuem campli, beukeunong yuem campli 100 ribèe. Al-Fatihah, neubantu ya Allah. Seumayang leuhôi na lam bak campli. Seumayang asai geuh nyan tan geuteupeue droe geuh. Jumat hantom geujak, wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Nyan ka saban lagèe tanyoe jak kampanye. Saudara-saudara, Aceh ukeue akan tapeugöt leubeh hebat daripada Singapura. Jalan akan taaspal mandum. Takbir! Allahu Akbar! Seumayang satan. Untông hana itak lé geuleunteu meuteumé. Tak meunan. Seumayang beuna, meuratéb. Ha, bak kampanye zikir kepada Allah Taala. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, saudara-saudara, nyoe ukeue tameulakée bak Allah. Ya Allah, mari kita zikir, mari kita salawat badar. Salatullah, nyan baru beutôi caleg. Nyan ka joget. Kamu pun bayang, ni. Tong bleuh itu, bela ya joget, eh. Ayo kita joget. Gemoy. Kan Indonesia aku. Maka Allah Taala geujok geutanyoe seumayang. Coba lihat, setelah Allah memberikan kita solat, geukalon lom lé Allah Taala, na carông bak ka seumayang nyan. Lagée saban geujok HP lé Allah, lé ureuëng, kita diberikan HP. Aneuëk tanyoe Banda Aceh tinggai. Ibunya di Paya Pucok, jok HP saboh, HP Android ijok lé aneuëk. Bu, mak, nyoe teuh peureulée neuvideo call ngon lôn. Nyan lheueh geujok HP nyan, meunyoe tanyoe bangai hana carông hanjeuet tapakée HP. Itelepon, i-SMS lé aneuk, tit, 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 itamong SMS, tacok tanyoe dan, "Halo, halo, halo, peue halo SMS nyoe?" Tapeugah teuk, "Hé, peue halo, halo, hana itelepon lé." Padahai SMS. I-video call hana teupat teuka, siap ifoto. Peue jra di ilong barosa mi lakèe meu'ah nyoe kon bong, kon bong kan. Barosa jih, akhé barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Tanggai 28 barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Ureueng tuha-tuha mandum sajan lôn. Awak Aceh Selatan, na nyang awak Jawa lam kawan. HP geuba, HP Android trok keudeh, ka apa nyang geujok lé HP bak lôn. Bagaimana ini? Saya nggak tahu. Nggak bisa telepon. Keuneuk telepon gampông, na telepon lé aneuk. Siapa tadi geucok ka gamba gob deuh nyan, moto deuh. Ka roh ukeue salah teuka. Payah tapeurunoe ilong, ha, keuneuk payah peurunoe-peurunoe nyan. Na sidroe ureueng cukôp jimat peurunoe ini, begini cara ini, tekan kemari pula. Hana geutu'oh nyan, hai geumat HP, ha, jeuet geuh. Keuneuk foto Meukah, keuneuk foto, ha, jeuet geuh. Yue bak tanyoe. Ha, na HP hana geutu'oh pakai. Tanyoe lagèe nyan. Geujok seumayang lé Tuhan hana tu'oh pakai. Pakon? Ya, cerita Teungku Sulaiman tadi. Maka nyang geupeugah lé Abu Tu bunoe kan. Tidak akan hebat tanyoe, hana guna tanyoe meunyoe hana hafai Quran mantong. Kan haji hafai Quran. Ha, tapi meunyoe hana tateupeue makna daripada Al-Quran itu, ha, hana ileumèe tanyoe, peunteng beuet. Tidak akan hidup agama ini kalau tidak ada ngaji. Ha, udeb Islam nyoe, han maju Islam nyoe meunyoe hana beuet ureueng. Beuna beuet. Sinoe seumayang nyan. Ya, maka coba lihat. Allah berikan kita solat. Seumayang siuroe simalam nyoe 17 rakaat. Ya. Padum watèe? Limong watèe. 17. Rukun seumayang padum? 13. Rukun seumayang 13 peukara. Nyoe 13 nyoe rukun seumayang nyoe geubagi lhèe. Coba lihat, Allah bagi tiga. Geubagi lhèe. Rupanya na rukun qalbi. Na rukun qalbi? Na. Salah. Pane rukun qalbi? Qalbi itu apa? Hati. Hati nyan jeuet keu rukun? Hati na hati rukun. Nyang beutôi, cuma ka mangat kheun nyoe lagèe nyan. Nyang beutôi, na saboh rukun nyang iduek bak até. Satu rukun nyang meuiduek bak até, niet. Nyan nyang rukun niet, kon até rukun. Niet nyan iduek bak, maka geuboh nan rukun qalbi. Sebenarnya ada rukun yang duduk di hati. Peue tan niet. Allah nyan geukalon. Dari 13 nyan geukalon lé Allah. Pertama geukalon lé bak niet, bak até geukalon lé Allah. Niat itu ada dalam, artinya Allah melihat manusia pertama pada hati. Nyan geukalon. Maka ci neukalon uroe nyoe, jangankan Allah Taala, manusia saja melihat manusia pada hati. Beutôi bukan? Ci neudeungoe mi, eh? Meunyoe semata-mata takalon bak muka, hana treb dudoe keucewa. Na deungoe? Meunyoe semata-mata takalon bak muka, hana treb dudoe keucewa. Tapi meunyoe memang takalon bak até, meusampoe 'oh akhé troh maté bahagi, tuléh bak status. Nah, hana tinggai lé. Meunyoe taeu bak muka hana treb keucewa, le that ureueng nyang keucewa kareuna geukalon bak muka. Na ureueng inong uroe nyoe bak HP janda, kok jai janda lam HP. Geukalon teuk na teungku-teungku lam kawan dudoe malam geu-inbox. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." "Peue tan?" "Teungku, lôn neupeugah bacut, Teungku. Lôn Teungku kan, lôn janda, Teungku." "Oh, janda?" "Ya." "Lakoe ho meuninggai?" "Kon, Teungku. Lôn pasah lakoe, Teungku, hana lôn tueng lé, Teungku, lôn ka pisah dua, Teungku." "Padum treb ka?" "3 thon, Teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai, Teungku." "Kok brok akai lakoe?" "Aci neukirém foto lakoe neuh keunoe." "Sa, uma ganteng lakoe?" "Ganteng, ganteng, Teungku, tapi hampa ku gantung." "Teungku, nyoe pat, lakoe lôn kok brok akai, Teungku. Lôn Teungku geupoh, Teungku, siuroe lhèe goe jatah keunong poh." "Aja geujak ubat batuk keunong poh. Siuroe lhèe goe keunong poh." Kok brôk akai lakoe lôn, geupoh lôn, kok sakét lôn, kok trép ka lôn deurita, Teungku. Tapi lôn geupoh nyan teutap kusaba, Teungku. Tapi han ék lôn kheun, Teungku, watèe geuteunak lôn, Teungku, geukheun lôn aneuk bajeueng, geukheun keu ayah lôn aneuk bajeueng, ayah lôn ka meuninggai, mak lôn ka meuninggai. Geuungkét-ungkét han ék lôn kheun, sakét that lôn, Teungku. Oh, ma, ya Allah. Keujeuet teuma lagèe nyan, hom, Teungku. Lôn keucewa, Teungku. Padahai uroe jih, Teungku, na cit Teungku geujak lakèe lôn, watèe lôn bak beuet watèe nyan. Han kutem, Teungku. Lôn karena seutia keu gobnyan. Uroe jih, Teungku, han kutem ngon Teungku. Tulônglah, Teungku, mita sidroe imum nyang bisa menggantikan, Teungku. Nyang jeuet keu imum nyang bisa membimbing lôn dunia dan akhirat. Padum umu lôn? Umu 50. Aneuk miet sikureueng, alai kak, jangankan imum, makmum. Nasi bukan jadi bubur, ka jeuet keu seulendeng kuto. Uroe jih na cit Teungku geujak lakèe lôn, ma, ka tem cok di. Arak rôh takheun meunan, mi. Keucewa, pakon rupanya kalon bak muka. Nyang keujeuet meunyoe takalon bak muka, teududoe keuce, berapa banyak artis-artis akhirnya cerai. Apa kurang artis? Muka, plét-plét putéh. Ipeugleh higa 100 juta habéh péng. Peugleh higa 100 juta. Itanyoe 100 juta peugleh lampôh hana dum na leubeh. Kulét pat nyang hana beureh dilaser. Apalagi hari ini, idong hana mancung, jak peumancung. Bibi hana luhèh, sulam bibir. Alèh nyan bulèe keuneng, sulam alis. Dumpeue pakai sulam uroe nyoe. Bau-bau punggong itulah. Dumpeue badan uroe nyoe na anti sedot lemak dan sebagainya. Badan langsing, kaya-kaya, tapi akhirnya mereka berpisah. Nia Daniati berpisah dengan suaminya Farhat Abbas. Evita Mala sampai hari ini tidak ada suami. Cici Paramida sigoe meukawin, rupanya siat baru berapa bulan pisah, sampai hari ini belum kawin lagi. Neukalon artis Tamara Bleszynski dengan Teuku Rafli, dulu ada reklame minumlah jus pohon pinang, ternyata akhirnya mereka berpisah. Termasuk Teuku Rafli payah jieb jus pinang nyan di dalam. Artis berpisah. Kemarin yang terakhir, Lesti Kejora. Sempat ipoh lé lakoe baru berapa bulan meukawin. Karena lagu Bang Banting Dedek Bang. Ikot ibanting laju watèe nyan dua miti. Gabung ureueng saboh Indonesia. Artis. Apa kurang mereka? Ayu Ting Ting sampai sibuk mencari suaminya. Ke mana, ke mana, ke mana? Alamat palsu yang diberikan. Neukalon puta kureueng, tapi mereka berpisah kalon bak muka. Kasus yang terakhir nyoe baroesa nyoe, nyoe teungoh sibuk, nyoe teungoh di bak kantor KUA lom. Ria Ricis. Teungoh sibuk nyoe bak kantor. Oh, ka pak kuaket ayo. Kantor bak droeneuh ka. Yang terakhir kemarin itu, Inara Rusli sama suaminya Baygon. Hah? Oh, Virgoun, Virgoun. Apa kurang mereka? Inara tari, Baygon ganteng, kaya, kaya, tapi mereka berpisah. Dua boh aneuk, lhèe boh aneuk, kadang galak meunan aneuk, berpisah. Kok jai, tiep beungoh teuh takalon bak inset pagi, teuh takalon kasus artis sabe-sabe. Nyan nèk tanyoe jameun sigoe geumeuningkah, hana cre-cre nunggu. Teuh tanyoe padum umu nèk, ka tuwoe nunggu. Hana kutingat kulét nunggu. Jepang, watèe Jepang nunggu, nunggu silop-silop, silop Jepang. Tatanyong aneuk miet padum boh mandum nèk? Aneuk lôn Teungku, alhamdulillah, meuninggai dua, berarti selamat 14, 16 boh. Saboh klub main bola aneuk. Cuco nèk, cuco lhèe limong Teungku, lagèe tajak bak Cut Cina lagèe cuco. Lhèe limong cuco. Padum ka na neujak bak kantor kuaket nèk, hana lé meunikah ngon jih Teungku Muhammad Daud, peunikah kamoe, lé nyan. Pon puput tajak teuma lom. Ya Allah, sampai tua renta, sampai punya cucu cah munyah umuyuk nyan hana karu-karu, hantom paké-paké. Padahal mereka dulu dikawinkan tidak pernah melihat yang dara barô, hantom geulinto-linto hana geu dara barô. Ureueng jameun lagèe nyan peukawen aneuk. Geujak ureueng inong blah ranoe, geujak bak rumoh blah radeh. Blah ranoe Kak Ni, geujak bak rumoh Kak Mah. Mah, na pliek bèk oh. Geutôi lé Kak Mah, na, na, ni, tapi khi aku. Oh, ujeuen tapi hana pat adé. Hana pliek, hana maté, rab maté kèe-kèe bak ku adé. Hai kabi ju keudeh bèk oh, keuneuk tagun kok reugak bèk oh, bèk oh mantong. Jeuet. Teungoh cok-cok pliek, teungoh duek di siat inan peugah ata ba. Ikah aneuk keupat ni, aneuk kah lagam. Aneuk lôn i Blang Bladeh. Blang Bladeh, pat bak tumit nyoe. Aneuk kah ho lé inong ni. Aneuk lôn Bladeh Blang. Bladeh Blang nyan bak dayah si Blang Blang nyan. Hana teuntèe uroe nyoe pat na dayah bak Neuheun, bak Neuheun nyan na dayah. Lôn kujak lagèe jeuet, kubuet lam bak dayah bak Neuheun nyan na dayah. Nah, ni kalau. Uroe nyoe kan aneh-aneh. Artinya na saboh udeh di Nisam di Bladeh Blang. Saboh Blang Bladeh geukheun. Hai, tapeukawen keudeh awak nyan dua jeuet. Oh, man, jeuet bak kah peue masalah teuma bak lôn. Pajan teuma na peukawen? Ayo kan karab puasa, karab woe, karab pré beuet awak nyan. Meunan woe tak peunikah ju. Jeulamé padum. Alah, droeneuh awak toto rumoh teuh sabe-sabe gampông. Meunan pike keu jeulamé neuba ju meupeuet mayam. Wah, mayam siteungoh lah. Hom jeuet cit masalah teuma. Geucok ju aneuk dari dayah geupuwoe laju hana peugah-peugah bak aneuk. Ya, ka keuneuk jak peunikah, aneuk ka teukeujot, "Eh, mak, keu neumat peunikah lôn." Alah, bupeue ka pré aneuk, oi, ka pih ka abéh glah, ka beun, ka eu meuglah talé sampai payah ka jieb ié lam gayong. Ka meukawen ju keudeh kuat lakèe idin bak gurèe keuh, hom ka keuh meunyoe kana ureueng syiek. Ridallah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Meunikah, watèe meunikah dara barô jameun. Dara barô jameun. Ibu pernah lihat? Dara barô jameun. Ija paték panyang. Meumukah laju. Saban lagèe tinggai bak dayah, bak dayah pakai ija paték panyang jameun. Ya, meunan tutôp watèe iduek inoe, inong Teungku Imum inoe, inong Pak Geuchik inoe, semua lagèe nyan, inong Pak Geuchik pih lagèe nyan, mandum ija paték panyang. Kon lagèe lawét nyoe jilbab tujoh goe meuputa inoe batu. Ubé raya inoe tapike cit boh seulanggui, teuh tabuka jilbab ka botak. Linto jameun teuh geuduek meunoe meutikui, linto malèe, mati Pak Geuchik han geuyue kalon. Linto jameun seugan that keu Pak Geuchik. Ureueng awai cukôp horeumat keu Pak Geuchik. Weh, lawét nyoe, aneuk muda lawét nyoe, Pak Geuchik bak keudè kupi, bak ulèe ikôt, tarukok bak Pak Geuchik. Pak Geuchik meudarah rukok lagèe. Pak kacau, rukok nanggroe Pak Geuchik. Apa nyang biôh boleh? Untông Geuchik tanyoe lagèe akai. Meunyoe kèe Geuchik ngon aneuk ngon meunyoe na minimi, ngon minimi bri mak. Kadit ma lagèe akai. Jameun hana ya, soal peunikah. Lôn peunikah aneuk ulôn, ya, si Hindon keu gata deungon jeulamé lhèe mayam meuh. Ha, rupanya ka ié-ié biu, peugah janji dua mayam teungoh ka lhèe mayam. Lhèe mayam meuh tunai. Lôn tuan teurimong nikah aneuk teungku keu lôn si Hindon deungon jeulamé lhèe mayam meuh dibayar tunai. Nyang bak imum sah, sah. Bak cik sah, sah. Doa. Allahu Akbar, Allah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha. Ka habéh doa-doa lé nyan. Cok awak nyan, peuék ju peulamin. Uroe nyan meunikah, ék ju peulamin. Watèe duek ju peulamin, kuah ni. Dara barô keudeh wie keu. Linto neun. Ka dudoe aneuk miet blong blah sampéng put-put ngon karton Indomie put. Hana jipahang jameun. Ngon situek blah reudeh ngon situek ikoh lagak situek. Watèe geuneuk peusijuek, geucok jaroe ureueng tuha-tuha geujak, geucok jaroe linto geupeuduek keunoe bak pha. Geucok jaroe dara barô geupeuduek ateueh jaroe linto. Watèe keunong jaroe dara barô bak jaroe linto, uma linto lagèe keunong listrik. Pakon? Seumeu udép nyang keu nyan barô keunong ngon teupèh sigoe ngon aneuk inong. Uroe meukawen nyan teupèh ngon aneuk inong. Neu-eu ureueng awai. Teupèh jaroe lagèe keunong listrik. Lawét nyoe, ilmu awak biasa mantong. Aja lam kulkas leupie. Jameun. Hana eu linto keudeh eu, dara barô keudeh eu. Rupanya ka lheueh peusijuek ureueng ka abéh pajoh bu mandum sa. Linto na rencana ineuk eu dara barô sigoe. Iputa bacut-bacut dara barô keudeh iputa keuh. Aku rông teuma kalon. Hana teuma kalon. Ateueh peulamin han meuteumé kalon dara barô jameun. Paleng-paleng kalon sab tuwoe tarek jaroe inoe, nyang keu jaroe dara barô meuteumé kalon. Mantong jaroe putéh, halôh, silver barang. Nyang aneh baik keu jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang salé lôn ni, bro. Aku meuramah. Ubé-bé raya ni jaroe, la ilaha illallah. Ubé-bé aneuk akike ni jaroe. Tinggal itu. Setiap malam, ka seupôt uroe, beudôh linto, karab mugreb, u masjid jak. Trok u masjid, ya azan lé linto. Hayya 'alas shalah. Geutanyoe di ibu, soe azan uroe nyoe seupôt nyoe? Linto, linto. Linto aneuk sibaka. Bereh dah. Bereh ilang beuladeh jiwa. Ya Allah. Ya, nyan bak geuhnyan ju di udang imum, bereh. Aku udang imum. Lheueh seumayang mugreb, duek peugah haba, bak geuchik inan-inan, duek keu imum sampai Isya. Ha, abéh Isya, idong lé imum jih sab, abéh Isya, ineuk woe laju ureueng di rumoh teungoh buka kado. Linto jameun kok malèe, kok malèe, iduek lam meuseujid. Puta bang sabah, rab putôh bang sabah lé woe. Ka poh 10.30 beudôh linto, ipeukreueh até bah kuak woe. Rupanya ureueng ka abéh woe mandum barô thok-thok pintoe. Dara barô lam kama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe dara barô sab, dara barô mantong ija patik panyang. Meunan tamong linto khum itôb siap ikunci pintoe, barulah ibuka ija patik sab, baru ikalon lé linto. La ilaha illallah, ka lagèe hidup. Ini dara barô pintoe jadi Bang Musa. Ya Allah, jodoh tanyoe dua tu. Ih, Bang Musa, oh. Alah, indon ka ka jeuet inong ke. Ih, pajan meurumpok dari terakhir pajan tu? Pajan kau meuninggai nèk Ica udeh? Watèe lôn angkot ie gobnyan nyang kupuwoe rak blang nyan. Meurumpok droeneuh keuneuk deungon neupuwoe tapé. Oh, nyoe, ka meulimong ngon até jadok ku. Kah pat abeuet. Ilong neupat, ilong blang bladeh, ilong bladeh blang. Ureueng chik bi sampai akhé bahagia. Hana cre-cre sampai anak cucu, anaknya punya, cucunya ada. 32 droe cucu. Malah na aneuk cucu keunoe, hana sampai meuninggai tidur di pangkuan suami. Ya babah roh geucok ilakau geusampoe, ya babah ngon jaroe. Tapeumeu'ah dosa lom. Beutôi lé peurumoh, neupeumeu'ah dosa lom. Ridha Allah fi ridhal waladi, walidain. Ridha Allah ternyata al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Bak tapak aki ma syurga. Ternyata ridha lakoe luar biasa. Meninggalnya seorang suami tergantung pada ridha, meninggalnya seorang istri tergantung pada ridha suami. Geukheun lé lakoe gata bak asoe syeuruga. Ya. Nyoe peumeu'ah aku kadang terakhir. Ka meuratéb keudeh, la ilaha illallah. Ka kheun don ho tiga. Ah, Bang Musa, neupeumeu'ah lôn. Jameun kupeumeu'ah ka na dosa ngon lôn dot. La ilaha illallah. Game over. Nyoe jameun. Padahai hana kalon muka, tapi sampai akhé bahagi. Geutanyoe uroe nyoe lheueh kalon muka. Ipinget nyoe, rupanya muka dari até meuiblih. Akhlak hana gét. Peulom taeu bak media. Media itu semua menipu. Le that ipeungeut bak media, taeu bak TikTok. Taeu putéh glé lagée ambulan. Rupanya hasil efek, ditipu lé efek. Watée taeu bak TikTok putéh lagée ambulan, watée meurumpok langsong ka itam lagée katron Thailand. Ka, coba lihat, Allah pertama geukalon manusia bak ha, ada rukun qalbi. Yang kedua, ada rukun qauli. Apa itu qauli? Perkataan. Ya, maka watée seumayang beuna baca tu. Fatihah baca, beubaca ngon babah, beuteubiet su, nyan baru baca. Meunyoe hana teubiet su, até kheun Teungku. Tapi le that ureueng meukeudok, Allahu Akbar. Babah mèk, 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 su tai teubiet. Ih, rukuk agak, rukuk agak nyan. Udah nyan kai agak nyan. Beuteubiet su, Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Beudeuh geudeungoe ngon punyueng. Nyan dinamakan rukun qauli. Meusi rukun kalbi, niet ka beutôi, bacaan salah, geutueng lé Allah. Rukun qauli salah. Meutuléh, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, jalan yang lurus. Siratal mustaqim ngon sad. Itanyoe tabaca ngon sin. "Ihdinas siratal mustaqim." Siratan cit neukalon lam kamus keupiting makna. Tetapi makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting yang lurus. Geutueng lé Tuhan. Geutueng seumayang. Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Itu nyang salah. Rabbighfirli warhamni waduburni. Kita baca. Wadubur ka kheun. Peue ta dubur? Ci lam kitab. Kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Ibu tahu dubur? Leubo bahasa Aceh. Nyan ka kheun bak Tuhan, Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn bagoe. Lam seumayang ka dua lakée-lakée leubo. Maka teugat niet, teugat até, teugat babah. Artinya kalbi beutôi, qauli juga harus beutôi. Até beugét, babah beugét. Na ureueng geukheun, "Jih Teungku, babah nyang hana gét. Até kok gét?" Hana gét bak Tuhan. Di Tuhan teugat até beugét babah. Uroe nyoe, nyoe ureueng le, babah gét, até hana gét. Nyoe bak babah, insya Allah. Nyoe akan dipeugah, barakallah, tabarakallah, insya Allah, até, innalillah. Nyang keujeuet meunyoe gét até beugét babah, teugat babah beugét até. Yang ketiga dalam solat itu, nah, ini nah pandangan Allah. Ada rukun fi'li, peue ta fi'li, buet. Watée tasujud, ada rukun sujud, ya, ada anggota sujud. Anggota sujud tujoh, dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, nam tamah dok saboh, tujoh. Nyan beupaih anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Jadi ada até geukalon lé Allah beugét, babah beugét, buet beugét. Kalau tiga-tiganya sinkron, ban lhée gét, nyan baru geuakui lé Allah sebagai hamba. Inilah hikmah Allah memberikan kita solat. Jadi Nabi geutanyoe geujak cok solat supaya meunyoe solat geutanyoe beutôi diiringi dengan ada ilmu agama, beutôi seumayang, baru geutanyoe tawoe bak Allah, baru Allah mengakui kita sebagai hamba. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe watée tawoe singoh bak Allah beugeuakui lé Allah sebagai hamba. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa kami